Malo moto. Lá eu filmei muito caralho. I le suafa pa ia o le atua, o le ona le malosi umalava. O le alofa e whawawau. Ono le pule awau le lalolangi e iai lea i le atua na o ia. E athio e mea umalava ma o le pulenga e whaonga ina e tangata nuu ma le Palemene o Samoa. I to tonu atua oi na whaasino ina mai tu la fono e le atua o se tofi pa ia tu whaasolo. Lo mātou atua siri e se. Mātou te whatangi sia i le anganga o le loto mawalalo lau pule whaito atas. Ina ia toto ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Whatonu mai oe ina ia tonu ai a mātou whelafo inga mo le whaasilisilina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamai o le langi, ia pai ia lou suafa. Ia o mai lou malo, ia whaia lou finangalo le lalolangi e peona whaia le langi. Ia e whai mai a te mātou le aso nei o a mātou mea ai tau ma le aso. E whamangalo ia te mātou ia mātou ansa. E o i mātou foi o na mātou whamangalo i nātu, e wanga le anga mai a te mātou. Aua foi taitaina i mātou a le whao so song. Ai e rā vea i a te mātou a le. Wai o malo marima. A toa marivi i ngai whao waura. Amen. Faftai. Te whasisilatu wa matalia nei tau anumanga le fono au whaitu la fono. Ua malu pea ua ma ua so tuli whaale whaiva o tūnoa le nei tae au. Tae au a fua i la ua maua le alofa tuli loa o le atua. Ua malei fua mai ma ala whai mai whaangunga le leile pa ia o le Palemene mo lo tātou maota. Tātou te vi ia mwhawhitai ai pēr le atua silsiri esi. Ono le soifua ma le ola whawhawina, ua ia whawai mai ai le nei aso e whaua wai tiute, ma ngā luenga ua wala awina ai tātou. O te whātalo whātut pa ia ma le mamalu o usu ngā whono uma le Palemene. Ina ua mawhai ono tātou toi wheiloa i le nei aso fōu. Lau fionga i le Palemia ma lau kāpeneta. Minsta langolango ma suis fono uma o le Palemene. Whamalorso i fua manuia i le nei tae au. Whawheloa i atu fo i le afio ma le awai mai o whaurulunga ma tanga luenga. Whalapotonga tu maoti a le malo. Tapua inga Samoa i Samoa nei ma so stafa o le lalolangi. Pa ia mawalunga o ainga ma latu tama o tama fo i ma ainga. Le usonga tu mua mapule i tu au ma la taua ai ngale tai ma le vao fono ti. Whapere au whai ngā ruenga pa ia le atua. Whaftai lau tau tapo i ngā mau, ma o lo whaamalu si au ma langolanga wina pea le alo whaiva o le Palemene. Na i o tātou uso lo whaafonga tapo ai mai tu tuila mamanua, i o tūlanga whaalupe lupeina. Ma tau te whaatalo whātu le neitai au fau, ia iai pēr le alofa ma le file mua le atua i lo utou vala awina.
Wa se manuia o le tapua inga tutuila ma manua. Tapua i maia ma le manuia. Le nei aso ma tātou tau arumanga whaawau, i alofangia le atuolo o tau whaiva tau whai le nei aso. Tātou tau soa fe lango mai pēr le avenga. Mo le whātu mawina o le file mu, ina i a fuatu i nei, mo si o tātou watunu o lo tālo ma tāpua i mai. Tau tai le alii i a leinga au su ngā fono uma. Tu mau pēr, lo nā lofa malana pui ngā mana, i le tāpua i ngā Samoa atoa. Tui nā tua pepa. O mua, pepa le palemene lua whilus fuluono, lua whilus fulfitu, mera fās fulfā, li poti whale tau sanga le whapatonga le malosi whale tise, mo le tau sanga whale tupe lua whilus fultolu, lua whilus fulfā, whalora lo fio. Ngā ruenga o le aso tau ne malo, whai taunga tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o le whātu tau ina o tupe, lua fe luas fulmaleono, lua fe luas fulmalefitu. Fe lafo inga whaawau i lunga o le whaitaunga whaalua, lona aso fono lona tō. Tōle pōta urmanga le fono au whai tu la fono le aso fono ananafi, ua maea sauno le suyus fono mo sa fata tas. Ia o le avano le nei mo sisi sui mamalu e fia saunoa. E tu sai o le tala fata o le tupe lua fe luas furuono, lua fe luas furumarfitu. Lau fianga e fongsta lai, tu le atu me fi whamamla. Ia, tu la mea lau fionga te tai o e tuangai? Lau fianga e fongsta lai, malo mo le tātou tātsanga le nei tai a fōu, whafta iele o lo fole atua e tātou Palemene, malo fō iele a wai nei tai ao o mo whaipula o moto le Palemene, lo fionga le Palemia ma lau kapeneta ia whape fōi a whaipula le tātou moto nei. O tulai atu lau fionga le whangstalai malo mo fasil silanga le tau nei. Ai o manatua tātou wanga masani. E le tule mai o le sui o safata, e le aso nafi. O lana launga whatau poulea. E tulanga masani o le tātou mauta nei. E a fo e fasil sila mai le foa. Ia se saunoanga wha tau pō. Ina ia longo ai le mautai. O wani toi whalavilawe se sui. A mai a. Ona tātou pati lea. Whawhonga mai fo ia le tu malo. Ia o le lopo toi whawau le tulanga lea. Lea ngana whalavilawe ina le saunoanga. Ila sona nafi. I se whamalmanga fo i mai kapeneta. Ia ano tulanga ia e ta oto pe whamalmanga po ni tulanga fo i whasao. Se mai ele leili saunoanga whatau po o tatu whalalo lea le tatu Palemene. I le urua i saunoanga whatau po a sui la son nafi. Ia ua misi a tola le tatu patipati. Ia ele whaine mwhaia tatu patipati le tau ne. Ia, whamalo whaftai, saunoa lau fionga le taitai o le tuangai. Ia masalo ai wale manatua lau fionga o mai ana saunoa le saunoa whatau pou le fionga sui mamaru le tātou fono na sei mawai atu nei ele o le pai inga ele o le Fonotaga le nei. Sei saunoa ai tu sai o le maota o le tuia atua tupua tamasese. Ia o mai alala na saunoa whatau pou se na pati umo le maota au elea. Whaftai whamnatu mai. Ia, malo whaftai, ia tātou te whai mea tō e lau fo ili nei tai au e. Ia tūlai mai lo fionga tai tai o malo. A tālo whātu fo i le ana whai mai whanunga le leile nei tai au fo.
Ia o le tātou Palemene nei, lau whionga le Fonotaga, me se foi sui mamaruma, whatalo whātu foi whaurunga o mtanga luenga, me se foi le pai o Samoa tātou potu. Le iau ngā amatu e whamanatu, e te ua ngalo le whionga te le itua ngai loa, o lo tiu tere nai whamanatu le toi ina le mea pēr whapeua. Tau ngalo au mana whaile launga whātau paua, sa tunu mafono. Ia, o le toi whamanatu atu le marangang whaloalo. Ia, malo whaftai. Ia, ai tu atu pēle wanoa po ai o toi fia sa moe. Fonotaga. Ia, tu lai mai a sanga tas. Ia, tu lai atu mo le awa tili. Ona o leo o tā ua ia lo ingoa. Whapeo te whamanatu. Le ia ua ngalo ai ate ia ua paua ua ngalo ia te. Ile sa ngalo engalna. Ia malangana whaloa. Ia, malo whaftai. Ia, ele se vai la au siri na o tātou fia ma tōtou e ma whai le tātou ngā ruenga le nei aso. Ia la fwoi tāpo ia o tātou whai vai lea tunu. Au ia lea, ia, tu atu lea wanoa po ai se sui e fia tala. Malai le nei tae au, tu saol tā, ia, o leo manatu a tu lai mai le sui o vai maunga. Ia, manuia le launga le vai maunga. Vai maunga tōru. Tai. Lau whionga e le Fonotaga e tula ia maleava. Pau tala fwoi male whai te solituina le pai e maulunga le Palemene le nei tai au. Se sao fwoi le nei tu malo tula Fonotaga whaofi. Ia se launga mua o se upu whatau pou. Nei fwoi usu ngā whono. Ia i le mai ai o le whai ngā whiringa le nei tu malo e whawhitei te le leo whionga mo le awanoa. Ua tala nai uto le tūtanga le wāloa. Seu fo i le fuoli. Sa vei o lolo i nei le seunga. Sila sa anga ma mata lupe le malu tau e o le Palemene le nei tae au na liunga lua. Ua momoli la palapa o malo. Tato foi le niu le tua oi. Pio na sao noa e la o fionga le Fonotaga tae au sol. Tātou vāta puia. O le mata i sau. O le tua soifua. O le tua tolu tasi paia. Whaavai papa leo Samoa. O malie o, malie malo, whaafetai, ma moli manuia mai soifua lau Palemene. Mai se si o tātou o tunu, le nei tae au tutoa ma le tae au manino. Ia ua nei ai tātou. Ua nei o tātou whaoa le vi ingo le tua i tu mau. La nā fio e o le whaavau. Le toe whalo ina lale, a whaloloa pe la lafo foe o savili. Lea wata oto le au peau. Watu e fo il tautai na wata ufaipu ea le o wheloa ma le matila. Malu maunu te seu. Sila saanga fo i lupe o le tai au. Ma malu te whau nei. Lea wa sani wha manuao le whesila whainga ma le malu tawe. Ia mau lunga le fono usu o Samoa. O le sau whainga wa atoa i eiti o le tautianga. Ipa ia masa o Samoa. Wa atoa li o le masina. Ma mamanu so titi. Samoa ai. O eo le ia i vivia. O le maa ve ave whaalanu ngata e le so ona wha ngota sa ngole i eise tautai. Tau ai na u wha poi tu van. Iau pa ia mau mamman. Whai ngata lau ta poing. Tulau na u pa ia wha altala le lei. Ta poinga ta talo ta itai o e kalesia. E pa ia lau whai ngaloinga ta tofi le tua. Tala whauto i whata whaitaulanga keo isi ano i fia. Samo nei mātuno i whafu. No manu. A wā whaiva o Samoa mana whainga malo.
ai maise le nei Palemene mana upufai. Tulona le tapo inga lau fionga leo mamalu o le malo tu to tasi o Samoa. Lau fionga le tuia ana, lau fionga tui maleli whano va le toa sua lau vi le lua, ma lau masiofu. Tulona au tau fionga i sui al fono sui tau fia, ma au tau masiofu. O fio lau fionga le fonfitalai o le mot, le sui fonfitalai. Fio lau fionga i le taitai o le malo, lau fionga i le li Palemia, sui Palemia, minister al kabinet, minister lang. Fio foi lau fionga le taitai o le tuangai, sui taitai ma sui mamalu umo le nei Palemene. O lau tau pa ia, ma le mamalu, o lupe lava na wha ia mai le fui. O usu fono filfilia Samoa i lana fono usu, ma upu whai o malo. Tulona lau fionga le whamsin siti, Presidente le whamsinonga whanua mswafa, pasenga o whamsino ma le ofisa o le whamsinonga. A fifio au tau fionga i whaululunga, ma pu lenga o mtanga luenga mwharapitonga, business tu maoti al tatou malo. O pa ia whale tala le lei, ma pa ia ta whatolu whataua ngai o malo. O lo ta ui e ma malu whaleanga nu o Samoa i ona tūlanga whalu. Ainga ma lato tama o tama ma lato ainga. Ainga o nofo. Ainga o papa, ainga o e. Ainga o tupu, ainga o tawhaiwha. Alala tai tūle toa ainga whalu polo to finga. Songa tu mua ma pule i tu au ma latau. Ainga i le tai ma le vaa o fonti. Le vae al whala oto. Tāpo ainga tutuila mamnua. Fio le kovana, le lutena kovana malana au fono. Fonga fitalai ma suia mota e lua. O mamalu lava ia. Wāre whaleanga fulu. Sua ma le vai whanua fō mai tulang. Tu au ma la tau. Sa ole msale au mua. Lau niu sa e lua. Fio fo ile la o mtas, fa tu le motu, ala tai to fale ula, opul manuateli. O pa ia mau mamalu Samoa ya fo mai tai samol tu manu. Ia pa ia malai fono i filim pul tu unta wilo ai malo. O pa ia lava mai le vau tu mau e o le fa vau. Tu low na lava. Lau fionga al fonfitalai. O le aso ma le wha moe o lau Palemene. E mua i fia wha leo ina le ngang wha fitai o le nei tu malo. Tāpua inga Samoa. A meise le mamalu o le nei Palemene. Au alo whaiva le nei tu malo i lana whainga filfilinga. E ala le palota lai titi ni se ima vai atu nei. Ao se tāpua inga mau fo. Ao whanga solo le sa ili fofo le whamsinonga. O na la ngase a malo lo whea ngai nei ma le nei tu malo. E la ngona le whatau wa. A e tu mau wa a le whatua tua i le tua. O ia e tua tasi e outou finga. Whawhitai sa moa i lo whapalpale mai. Ma natu ma talitonu le taofi. O lau tāpua inga, ma lau tatalo, o le ata oto ai i angatonu. I le fina ngalo o lofa o le atua. Ta wala mai se whai unga le whamsinonga ana tō finga mo le nei tu malo. Ia, si o tu malo pe lewa i monga tolu, se teimi muliane wafe atu. Tāpua i maia, whai so tātou sao ia manuvau, e ala il tu la fonta o whaofi. Whatau ina tupe o forsi e nei le moto. Lau fionga le whongfitalai, fi whamau ina le ngang whawhitai, whamalo le nei tu malo, whainga malo, lau fionga le Palemene ma le kabinet. Mai se le fionga le minister tupe, te pena ino le nei tala le tupe. Mai se le tūlanga lo i nei le tamau ainga sio tātou atunu. O nāti nai. O se ngā luenga, tele le ne ngā luenga,
pe ona masani e tausanga whaaltupe taitasi. E le tasi le lua masina e tausanga atoa, matai tūm tau fuafua, tau sa ili, tā pena pena i awa unanga ese al malo, meisel tamau a inga ina ia ta oto mai so na atoanga, le nei tu la fono tau whaofi, wā se whātō whala inga le nei Palemene. Pale wina vole ngang whaaftai man whamalol whailau tusi tupe, pulenga man mtanga luenga tupe, e meise o whaulu lunga mtanga luenga whalaptonga, i tūtino umo le malo ma paanga, a tofu sao le tapena ina o le nei tala o le tupe, a malo whaaftai ngā lulue. Lau whionga le whongitalai, e le umis folsanga, na nei vaenga i lona ao au te tele, o manatu e fia whaadi e se manatu le nei usunga fono. Whaaftai lau whionga le minister tupe, folsanga manino, tulanga le tātou tamau ainga, peo na taota mai le folsanga, whamauina le si tia e whātesi man lopa sene, whaingo le tausanga lua o, lua wha, lua o, lua lima. O loo whaali manino fo, i le talo le tupe. Le tu iti tia, o le tamau ainga, i tausanga wha le tupe ne yanga i luma. E leo se tūlanga wha le tonu le tāwhio le ne usu ngā whono, manino tūlanga e peo na au mai. A le tūlanga tā ua lau o whiong. O leo ua wha o mai e le whionga le minister, me se le whainga malo. Le tūlanga i le taiala mo le lumana, o ngā luenga mo le atina. Puipuinga e le ngata i le tātou atu, ma le tātou tamau ai, a e whesoa soana. I le una ia pea o ngā luenga, mo le atina e o le tātou atunu. Mai tau ina foi, tūlanga leo tātou ai tālafu, e mesi foi tūlanga i le tau o loa, po le inflation, o le whailo ilo lea e le tūlanga o le tau le soifonga, po le cost of living. Mai tau ina, o lo whao pea ona tu ititia ia vaenga, ma o lo whalia i foi i le tūlanga le leo le tongitongi o tātou ai tālafu. Whamauina fo i folsanga le whionga le minister, tūlanga e tātou tupe whanganga po tātou foreign reserves. Ia, ma tūlanga le leile, mo leile ngang whawhitai. Mo mauina pēr, whaatupula i o ia vaenga, lau whionga le whongwhitalai. O te fia whaata ua le vainga tau la i lea mai tono le tala o tupe. O le tā ua, o le vainga tau la i o lo au mai. Se i ufai tau o tua le vaenga lea lau whionga le whongwhitalai. O se Samoa e maua alo na whaavai le atua, ma lana nganu, e mawhai o na ausia se tūlanga mausali, saunga le mū, ma manuia mo ona tangata anu uma. Tolu ni vaenga o te fia wha mawhai le vaenga taula, i le lau whionga le whongwhitalai. O le whaavai le atua, o le anganu, manuia mo tangata anu uma. O le tūlanga wa o whaatau ai le vainga tau la i lea lau whionga lea o mai tala le tupe. O loo atangi e manino ai i pūlenga le lei. E tu tusa le manuia mō tangata uma. Whaing whaavai leo le whaasoa lea. Ai mo le ngang whaaftai. Le atangi o le pūlenga good governance. E tu tusa tangata uma. E le whailonga tangata le whaasoa. E le whailonga i tū malo, e le whailonga lana, tu tusa tangata uma, i le whasoa e peone tu ina mai tono le tātou tala tupi. Lau whionga no o mai le i vaenga i e fio o fo i esi vaenga o le folsanga, lau amata mai le minister o ngā luenga whila o inga mati nai tele. Tūlanga i tātou o wala lau whionga le minister. Amo ina le ngang whawhitai le neus ngā whono. Tūlanga i le whatinonga o ngā luenga i tātou a wala, mo le mawina le tala whātai o pia, e mese tāpenanga mo le tūtotas. I tātou ngā luenga whale lei o tātou a wala, i whiwha mawina le ngā whawhitai. E whia manino le nei tū mālola o whionga le whongwhitalai. O whionga le minister, te walatu le whionga le whongwhitalai. I le whainga whaavai lea o whainga o access roads. Ele ngata lai access roads fo i mo i Maota Malau. Ia whape fo lai access roads i patoanga, Mātinai.
O e pe fōringa mai le mele wa e nei o le ua pe ua whapa u mai I fono whaavai. Le whati nonga le ngā luenga lea. E e tento nunga le nei usu ngā fono lau whionga ele. I le whongwhitalai. E tā ua le whaamanino mai po whea tonu le ta o to le whenga whaavai o le mele. Ono le tento nunga le nei tu malo. Pe access road, pe main road. Patino ale mele il malo. Yeah, o le mele lea lau whionga ele minister. Te o lātu te whongwhitalai. Fia se whaamanino o le whenga whaavai o ta o to e nele tātou malo. I le whainga o tātou access roads, o le stūlanga tā ua le mele lau whionga. E tu loa lava le tūlanga lea e pe on ta oto mai fo il forsanga le whionga le minister. I le tūlanga lea kako infrastructure master plan. Fuafuanga fo I lea le tātou malo mo isi tātou awala, e mesi le tātou watina. A mai tau e lau whionga le minister. I le tele o le poloka, ele o toi po se... Ele o toi po ma le tūlanga le poloka o awala I tai au, e mesi ale anga I mai le talawhātai o pia. I le tae au le teime anga I mele au whenga luenga mo le fwoi whanau launga. Ia, o le mea moni ata si fwoi lea a whailo ilo le leo le tamau ai, tui tofta avale uma aingo o tātou atunu. Ia, ma te loa paule fō le mea lea, ia o nisi au ala fōu, ni fuafuanga le malo. Ia o tali tonu o lesa I le master plan le o te leo ilo po toi ai, e si letu lau whionga le minister. Fuafuanga mo le silima tausanga sila fo ia le vaenga le no mai le suavai ma wina le ngang faftai tulanga e pulenga le suavai na tod fa malo te mali iwa tulai fo ia vea ma ofisili ia fa manu tele le tuar vala wina e fia tu le neusunga fono la ufionga le tulanga le tanto solar generated power le station ti I tua. O le tūlanga tā ua le taun whai atu I le mea lea, me se le atina e lea. E te lele fsosoni o le mea lea mo tātou el tise. O le tūlanga tā ua I le mea lea, wai mansanina pe le pawam whalea ngai nai mo meo tātou pamuwai. Ia, o le atina e lea, o lau te manatua sa taun whai le atina e lea. Ia, mai fia manino fo I le nei tu malo, po feo le plasi tūlanga wo iai. E me se fo I le tūlanga po I leo tātou solar generated power ia mo tātou station ti tua ia e sosoni la leva enga. Tasi star sanga le nei tu malolo fiong. O le tūlanga le vai le malolo le. O tā ua le mea lea langa leo te manatua. Sa I le vai ngā tupe sa whaanganga mo le mea lea. Ia tār sanga te ilo le whaafunga mai le pūlenga malama le. Nā lan tā ofit whainga o le ngā luenga lea. O na whaapese I whaasolo mai le ngā luenga voi leo Cross Island Road. Whaata oto mai paipa. Ia na whaatua whaifa. Tasi lea talo atu. Si silani. Ia pele ion whaatino lo le ngā luenga o ngā lala si o mātou pitono. I le fia inu ni vai mama. Tūlanga le tise. Whamauina le ngā whaaftai le fionga le li pule. Ia mese tātou whaaptonga le tise. Tele lu I tau o le whaaptonga. Ia mese tūlanga I tau whainga o tātou afi. Ia mis fo I le fsita I pe o le tau o swau. Tutuli le nei tu malon tūlanga wa iei tūlanga fo I le tātou Green Energy Initiative sia sa fai. Ia o te loa tele ia o le tupe fo I le tātou malo investment ia mese fo I o se leni fo I tātou tona partners. Tātou partners ia sosani mai. Mai fia tuli loa ina le nei tu malo. Te tūlanga le atina e lea. O te loa le tali lea ia tātou e mese neva I tau le si tai so o sol o le tau o swau. Ia o le tali lea mo tātou. O leo te manatua ta pasia fo I solar farm si savai. Te leo pe lua e pe tolu. Ia male si nei iu por. Ia fia manino fo I neu sunga fono tūlanga o I lea atina. O mai lea alawa tem lau fiong. Whaftai o leo whanga solo ngā luenga lea. Mai tau mai lau fiong al whongwhitalai. E le te e ale tu malo nei ngā luenga nei. Nea tina il nei. Pau wale mea ntal sanga ele tu malo nei. Le whatala noa. E le tali tonunga. A manino al ngai. Mali e umawhina ngalo. E le to al ngā luenga. E lango le tu malo nei. Tolu avaenga tele. Ile vai le tu malo nei ngā luenga le taua. E le tise o le vai ma le saunga le mu.
E le ngata saunga le mua si si o mang. Saunga le mua seta metotina. A o saunga le mua soifua. E tā ua tele lale atina ele. O le tāl sanga lau fiong. Ia wha wau wha tala noanga. Mai tauina fo inga luenga te tele wha pia. E whai fo ile a wa i vaenga. Faced approach. Le tele fo ia lao mea ia tupu ne inga luenga te tele. E ngata wha tala noanga le amatanga na tu ua lea. E tu poi le to. E il tel tonunga. O le wha wha solo ngā luenga. E tu la i pia wha fita uli malu i tau. Mai tu alalo pia. Tu alalo atu le nei tu malo. I le whionga le minsta, e mese tātou mtanga luenga o lo tau la mua le nei wha moe moe. Wha au wau wha tanuang. Le fo e tel tonu. Mai wha mawina, le tūlanga i counterpart cost. O le i ele se fulu e mon tupu miliona. Counterpart cost o le provide el tātou whainga malo. I tūlanga fo i lea i compensation. Mo i lantou e a fia, ia latou fanua e mese foi o mea toto ia compensation tal fe ngai ia pio nei vaenga ia so atu i lo fionga minsta si la nei vaenga ia e lango ina nei tu malo fa mo moele mai una ia fo te le sao le tina e le mo le tina o tanto tunu mai ia nga ele ngata suavai el tisi ia al sao le mu no go me le lo fionga tu langan tato whaaptonga o Samoa Shipping Corporation. O maua lau whiong, o leo toi tūla i fo i le tūlanga lea i le whaitionga i whamanianga i e mau e whanau i e whewa i ba. Mesea i a ba i e whewa i wau polums wai. Ia, i le whaatatianga i o meangi o me voi leo le Maritime Labour Convention. E se ar company e ba i e ba. E se company ba ia lau whainga ruenga. Tai pēla le mele i nele company leo au nanga o ba Samoa lewa ia tātou seile i whainga ruenga whafu. O le tua lalo lau whionga ele in Minster e le fau whawhita auli le. Tau sanga i an mele. A mesea i yalo ma whanau i e whewa i ba ia tātou upolum sa vai. Ia ma ba ia e o i tuila. O le tu alalo lo fion minsta pele isi ono sila lo ya o mai tatu sila ia i sa ai fai fa le ia kon karate ona patino ale sa ia le vainga o kon karate terms and conditions te fa fainga renga ia tatu ya lum fa na ia ya na se fautuanga tu alalo fo i lo fion o mai le lo fion le minsta wa o manga nu was moli le ngang fa stai tu langa ile fa ile fatino ino ngalwenga ia me se fo ile tūlanga i tūlai mai fo i ole. Te maali i wai ei nei whaululunga o mtanga luenga. Ia i whamanuia le tual walawina. E whamawina le ngang whawhitai ora nei tū malo. I le mele u whanga solo i nei le whatanonga tūla whono leo le pui o mea sina. Matanga. Tūlanga tā ua tele lea. Ma tasi lea ngā luenga o levon taut. Mai whata ua i le nei tū malo tūlanga lea leanga i tele fo i matanga tulang fa piton ol matou tu malo ata o le una o le atina ele so sani tele el tanto atina ele o tanta fa mai mo me fafo tulanga i tanto o sia unga lo fionga minsta ia e fa ftai ni tu malo to le langa vanga le ile to fai o tanto o sia unga o le ta o le me le va ia ni tu malo lo fionga minsta o le me le quality assurance o le to tele o ila to tamali i fo i ma to o le tanto o tunu e tofi ngane o la wa sina o ila to wa loa te tau tua le ngalwenga fa fa yaunga mai pe o la to tonu ai le patino il mele o le fa il mele o check and balance o ile sia ki le quality o nanga fa fa yaunga mai e una ia fo ile nei tu malo tu langa le langa mai tawina fo ile ma tu malo ta ua tele le mele si lani mai tawina o fa popom ta fa yo ya sia nga ya si lani ya tel tonu o le fo ia fa funga mai le komisi puleta te finga ben ya tu langa i le ngata le retention o ila to ya tu langa fo i fa manianga o le tu langa i le mai tawina nei tu malo lo fionga i le mele o yaong ya o lo ia fa fita o le mai tawina fo i tonu o ma tu malo ile tūlanga lea ile le lava o whaiaunga. O le
tel tonu o le ua ta oto nei ma ua umona pasia le tatou malo le National Workforce Plan a le komisi e puleta whingaluenga malo ma tel tonu e sosoani le mea lea e address le mea lea a le tūlanga le tau whai atu lau whionga le minsta o le una ia fo i lea whainga whaavai fo i lea mo avanoa fo i e ao o ina i o tātou tangata i aluenga whawhai aonga. Leo mai tau ina o te lele avanoa i vanga tupe i au allocate mo avanoa scholarship. O le fo i mau avanoa i fono whaavai. E pe o le mele whaatup manato tuai lau whionga le minsta. Si lan. Ia e mai se ai vaenga uma o le stulanga tāua i le mele. O le mea hoi lea i au aonga fo i e whaauau. Toi rima minuto sui o lo Samoa. Ia. Lau whionga le fono whatalai. O nei vaenga ia. I le tūlanga le mintanga luenga wa onga. Ia, lau whionga no ua mai lea i le o le sa o maua inisio to o mawai. Ia le tūlanga lea i le sa fautua ina le tūlanga lea i le tau o soau i ni sosoani al tātou malo. Le sa tau inisio to o le mele o le fio le. Ia mai langolango ina fo i le nei to o le tūlanga lea. Si sila le malo. O le tūlanga langolango ina le nei usunga fono le tūlanga lea o le subsidize le malo o le mea lea. Ai aua le avese ina, i le taltonunga. Awa o le ito tonu o tupe iu fofua e maua. Ia le levi lea. E lo taltonunga. E iei whaala puputonga le malo e mwhaiona la tō subsidizing le mea lea. Mō le teimi nei. Se i toi fo i le tau sua u ilona tau i le tūlanga le leisai e. Ia an toi fitu nai. Fo i lea e tau toatu i lau whionga le minister fa fomensi le whionga le minister tupi. Le tūlanga lau whionga le minister tupi. O le lewa maua o le la review le tūla fono lea le whaltupe tūtonu. Se sila nea le tūlanga lea le angasala ngafu e nisi o sui o le Palemene. Le tūlanga le interest rates ia financial institutions ia. Not the commercial banks. Well, commercial banks leo o iei le malosi o central bank i lalo tūla fono la tūte regulatinga ia. Ai sila ni. Pe leo le te milol ne ono tu i e tutonu. Wa te lo pau leo le au wala e ono o iei le sosoani ale malo. Tau fai foi lea set sesili. I e sosoani interest rate ia financial institutions. O mele minstao business ala manuia malipu. Tasia simta upuleo te sia tuloina lau whionga whongwhtalai. E pole ase tūlanga o ele review o le tātou tūla whono leo le citizen by investment. O le tūlanga tūtuli e nei tūmalo, o nei tā ua i o le tūla whono le lo taltonunga. E attract mai tātou investors mai whafu. O le sa iai sa ta oto fo i e vaenga nā leona fina ngalo le malo e toe sila le tūla whono le. O le tūlanga tā ua le tūla whono le. Wa o le mo mai sosoani fo i whaltupe lalang tātou budget support. Whai watus whamtalanga lau whiong. I le whionga le minister o lo patino e le tātou poloketi o le miliona. Lau whionga i le whongwhitalai. Mai fo ia le amatanga mai tau mai lango lango al nei tu malo whamoemoeni al malo. I le tali tonunga. O le aunga o le whamoemoeni o le atina. Le atina. A stua lalo la lau whionga i le minister. Tārsanga ina, i le tūlanga i ātangia i whainga whawai. Le uta oto le tūla whono. I ātangia i whainga whawai. O le sia tūlanga e whautua ina i tūlanga le. O le ua mai tau ina fo i o le la whātū le whāptonga. Tā luenga e patino tonu e le mea lea. Tā ua le mea lea. O le mea lewa e mol mauina i tua i whono whawai. E mana o mia le capacity building. Mai te tau a whai o le ua iei le mtanga luenga po le pūlenga la tū te vai le mea lea. E whātā ua le tūlanga lea. E whātā ua le tūlanga lea. I linta mai se le ni e whamtu o tui tua. Ia, ona whai atu leo si whamtalanga la ua whionga i le whongwhitalai. Moli le ngang whawhitai, le nei tū malo, ia o le avanoa, ia la ua whionga o te le inofo i lana. Nono wawhitasi fua i lau tū malo. Ia, si o tū malo pe le vai mongtol,
te o folofa mfatalofa atu i le paia maolunga si o tatou tumalo ai ona mongo te tele se o io nei paia le whaingaluenga le atua tala whauto i whaitaulanga i fia i si o tatou tumalo tai o e kalesia ma o whaingaluenga malolo a malolo so i fuamanuia whawhitai te talo whawhitai te apua paia i tupu mai e te mali i whale uporu whale tuam tausi sa oam te mai tai malosi anu whamalo so i fuamanuia o paia o si o taitu malo wale fio alosina sutu i sa maud whale tolu ma le vaina lepa fio matua mo soli sa le valasi malo mali e toa lalta i a tom foi polu mo le vaina lepa fio voi usoli ngafa mainga sualo mali e toa lalta i sa tangama le nofo i toa inga ia fat fio foi il tapunu ma malu to lua lalta i fetau nofo i tula fale ma le lauti na lauli le vai e fot fala oto i le tua le vai fio le fionga le matua tu fai ono sutama asim patu fio a inga lalta i la onta no foi tu ainga ia fata o pa ia o si o taitu malo pa lota vai monga todo e afo mai au vai monga tiavi pa ia tolo mtaut a stai lau fa alo maulunga lau fa ma lau fa totuanga le o to se e na fall taitu malo il fono Samoa e le ngalo le nei fa alo maulunga whaftai tele. Ia, si o tu malo oi, le wala wina il to fai pule. O le ngā luenga wha au au. Ia ti nai o mai o na liu i el to wha le moe o le tātou tu malo. Mai sifo i o tamali i na mua i malai. I le no fall tai tu malo. E lango i pol kalame ngā luenga u wha tau to oto le malo. Mai se le nei Palemene mo le manuia lau tele o Samoa mua tai au. O le tofi o lo i o tau au, o le pule fo i le nai o tau au. Wha moe atu, ma wha langolango atu, lau tau wha ma leu ta wha matua, e te wha pale mai. E le whangaloina na iuso sa mātou tau wā, lau whitalenga po ala tamai Filemoni, lau whitalenga tua mali tu pola fo mai, i lau fionga te o li seu fiti, a mā lolo tu tele, mā lon sa, moni leupu, tau la palapa tama le uso. O a fo ina fatia o sola o no sa ilinga malo, manatu au ta alonga whanau le tua i le mua umoni wa. O au nei, o e tae au, tu mau tātou nofe alfani ma le ola ftau sia, o tātou wainga. Tātou ave yuta e sanga i mai, tātou whaitau langa whaatasi i le tua, tau soa whaatasi le sao si o tātou tu malo. Le whangaloina fo i tamali im toto, fai langi le folaunga o e sa mua i malai sa taua sa ina mai le nei tautua e ala il tofi fai pule o le tātou tu malo i fale vai maunga a mata mai le uluai tu tōtas si o tātou o tunu se o mai le nei pa inga mana tua pia ma le ngang whawhtai so i fo tautua sa o tā ua o ia o auna ia ina i o a inga uma mawo au me mamai sa mo nei ma tunu i whawh whawhitai tele, whawhitai te talo, whawhitai langolango, whawhitai lau tāpo inga. Ia, lau whionga le whongwhitalai, fo i sinai futu. Seu whanua le sao le nei tu malo, lea fo i se le whonga, stu fo i seanga o le tau te mali, il whawhonga le nei Palemene, e meise tāpo inga Samoa. Ia, e matu atu i nā, lofto i whawhoi meise vai, mātou toi upu. Manuia le tāpo inga leo ma malo le malo, sui al fono su tofia manuia lau fionga le fon fitalai mo lau sui manuia le tu lau fionga le Palemene mo lau kabinete fa foi no le Samoa foi lau fionga le tai le tuangai sui tai sui mal umo le tu al mat ya manuia foi le fionga le fa pitu ya sui tu to tas to ititi ya e malulos manuia ta poinga famsion sit president from snow of nom sof sengo famsino nui lau sunga le felo tu sel fono mai sel sa fainga faululunga tanga luenga fa tonga le tanto malo ia tapo inga talo lau finga lona tofi le tua mai sel tapo inga Samoa iona i tu e fia tafa e fia lo fa fonga tapo i mai sofa ta ma le alo malengang pa ia so i fo manuel fono Malo,
Ia, malo sau noa, le toto mua o le nei tai au, ia ua whaafonga lo I tu malo ai whapea fo tapua inga Samoa. Ia le malu taue o le Palemene le nei tai au, ia whaamalo ta pena. Ia tu ia le tua nga sangase a malo lo tu malo, ia tofi mai le tua. Malo whaftai ta pena. Ia o lo tu atu le avano e seisi foi sui e sau noa, tu sai o le tatu tala whatau o le tupe. Nau whionga whangwhtelai. Ia, o leo mata watu, o leo tulai mai le sui o whasale le anga numeritasi la whionga le minsta langolango. Ia, tulai mai e sao noa, tu sai o tato tala whatau o tupi. Minsta langolango mtanga luenga wa onga manganu. Moli le ngang whaftaitele I lau whionga le whangwhtelai. Ia molo mata ua wanoa. Tu lai fo ile ava ma le minga o tele tau waise I fai fo I se sao le nei tu malo. Ia wale tala whatau au tu o le tupe ua forasi a nei lu maa mea lua afe lua, sifur ma le ono I le lua afe lua, sifur ma le fitu. O upu e masani e ile atu nuu fai mai a whaatau malama ata mua. O na fe eli leo ave o le pongi saa masuru lilo I tu afa nua. A upu e fai ele o fale alili. Mai ala lanu ata ula o le vai ula. La foia ma lama I fonga. O fonga vai lava o le vai ula. A upo e fai ele o lo tu malo. O lea ua la foia I nganga ifo ma vai tu ipu manuto I pule pe o le upu li malae na ia vea. O te taofi foi. O lea ua tu malo le maunga tula sa ta fai e le fale fao sula. E pei o upu e fai le whare vai maunga. Ua ta'alili fo I le inafo, na tuli mafua ina ua lupepe le laua manu. Ua tauso anga fo I le lamanga, na I le whare malama, ina ua tawhai a tasina o le tae au. Ua tatou fo ngā vāsangisangi mafua tia I malae, ina ua whaasopo le soifua, ma tatou waulia le nei aso fou. O lea foi wa tatou tala mea whaasolo ma tala na I uto I le alofa whaasoa o lo tatou tapa au sili le langi. Lea ua tatou lau lua sila whai ai le nei tai a ula. Ai au te lei la asia la asina le murisangi. E mua lava o na u sopo. Ai sopo foi ma le lia e whaingata. Ua maupu e pu e tia whau. O tia whau whai mai o le malai o le whautu ngā tangi e Samoa. A o le tala I le maota I whalisoa. Whai mai e fou ngā tā lava o nā ea le pou. Leanga e whai mai o le pou sā. Lele o lo oe e ai le awa fionga I le whonga whatalai. E fia fou I le atu pue. A e whai ngā tā le pito whanua o le whai ngā malo. Le e mai o la uafionga ele, taitai o le atunu la uafionga ele li Palemia. Fio o le afionga ele tamaitai sui Palemia. A fio mai ministar ka peneta ma ministar langolango. E sopo foi malelia leanga o lele e mai le nata langa. Le fio la uafionga ele taitai o le tuangai ma le sui taitai. Ma le maualunga ma le mata fio o le Palemene o Samoa. Fia fatu lau foi se whamatalanga I le tapua inga mamala Samoa. I le fio le au mamalu o le malo malau masiofu. Whapea foi le fio sui o fono sui tofia mautou faltua. Aia tama ma ainga o ainga ma latou tama. I le usonga pule matu mua I tu au ma la taua. Ainga I le tai ma le vaa o fonoti. Aia foi le tapua inga mamalu. A le fio le afionga I le whamasi unsili ma le ofisa o whamasinonga. O te awhi ane foi se I whatu lou le motu sai le latou whafonga tapua I mai. A wāsua ma le vai whanua fofo mai tu langi o sa ole masale au mua ma le launiu sa e lua. La au nā motasi
to o le fale ula matama le manua tele. O te fia fea ne fo ia whaingata le tapua inga mamala ta itai o e kale sia ke siana uma i tonu o le atunu. Ai mai se le tapua inga mau, ala ua fionga i le presidene o le kale sia metisi, la ua fionga i whailau tusi ma le te utupe, ai tai nane le fiola u fionga presidensilio le auso ma le lau, ma le kone ferenisi, a le auso fe alofani. E le whangaloina, le tapua inga asio i tu malo. Le sua la ufai ngalu Aso Tofi le atua o e o whanono manu ma whaturi vai ngaui. Whai wa lesi le langi manono manuia e le ngata o nuu o fioanga o e kale sia hai a Samoa i lona o au. Te awhene fois e whai ngata le tapua inga mau asio i tu malo whasale le anga numero tas. Pa ia wale a fio tapa au masale lolonga. Aia tau fasina malala i matua tala ulu male maota male toi loto. Pa ia a wale tapua inga mau si o i tu malo. Vea foili nei avanoa e whaftai atuai, whaurulunga o mtanga luenga umale malo o whala potpotonga tu maoti. Aia tai nane le whatalofa i lau sunga i whailau tusi le fono ma sui whailau tusi. Male ofisa le fono a walau tau fitai tunga. I le tau awa mea ina o le fono usu o le tatou atunu. Lea ua tatou umu fono tala, ia ma tatou mi musa i le tai au ula, a wale lau li liwina o le tala whatau au tu o le tupe. Ai le io sa matou whamatalanga i vaenga te tele o le nei whamoe moe. Mua lava o na uafe ane se i whaftaia le afionga i le minista o tupe. Tai nane le ofisa sili ma le matanga ruenga o tupe i lau tau whaalufi lufinga o le tamau a inga o le atunu. E le ngata i lea o whaululunga uma o matanga ruenga tofu sao i le tape nanga o le nei whamoe moe. Aia le komiti sa lato ilo ina le talo le tupe peo na iai le komiti o tupe al tato o atunu. O le au te lenga, e matua mo moli le anganga whaftai tele o le nei tu malo. Ua tele vaenga ua maita wina ua whale leia. O le au ngafo lea o le tuai o na tulai. Ua ua le tele o whaamala malamanga ale malo e winga i le nei foitala o le tupe. Langona o le fia, a ua sa tau mate lava i tala e whiangia i solo i savili. Peita iane, o le nei lua aso, ma le nei aso ua whalongolongo ma le manino ma le tutoa. Ne ai o lo tūlanga le lei lava fuafuanga uma lo tātou malo. O le tūlanga popole sa iai le sua au o le ua maua tala. A le o lo lava le sapalai, e uma le tausanga le nei ma le tausanga fou. Ia o lo solonga le lei lava mea uma. Whaftai foi le maa ele ngā ina o tūlanga. Te tele a wale fatino ina o poloketi mati na ese al tatou malo. O le si itanga o totongi maualalo e peio na iai, lea ua si iti ai vaenga o ngaduenga tu maoti, o le whawhetai le momori atu. A wale anganga moni a le lei o na totongi i la tau nei, o le a le lei fo i o na whaatino a tatou ngā luenga. Le ngata i lea o le fo watu fitau whau manuia, Aia le pensione anai tangata matutua o e ua atoa le fitu se fulu tausanga o le soifua. Ia lea ua tatou sauni e tala le tailima se lau i le masina. Ae whaarua o na tala i o na pei lava leo tangata whaingaruenga. Tailua lava vai aso ia maa nga i le masini e tala o latou whaamanu yang. O le au te lenga o so matou langona ma le nganga whaaloalo o le whawhetai atu i le tele o ati nae ma poroketi wa maea o na whaata o to oto ma whaata atitia ia wā fōi le nei tala o le tupe. Ai se yo wawhea ne lava, se yo wawhea nisi o matanga luenga. Ia e maise lava nei mana o ngā sātu i tu i malo fie fōi le nei tu malo, tu sa ai Fonotaga ua tuana i atu. Lau a fionga i le minista o ngā luenga te tele o le tātou malo, a tonu o le nā ua maea o na wha o atu i le matanga luenga taru sanga si nei fōi i tu malo.
E ala lea i le whaatinoina o awala, ia awala tele ale malo i le anga i atu i si o matou nu i tafua. A tonu le toa tele o le nei sau whainga mamalu ele i a whea le nu o tafua i le taimi mua mua. Ai o le popolenga ma le atu ngalunga o lo usui. Ia ona o le tūlanga vāpi api o le awala e tau i le ai. E le ngata i lea, ia o nai pionga e whaise tele o pionga. E whaalawe lawe ina le whai malanga atu i le tu o lo i tu malo. Le ala leo le talo atu, la ua fionga i le minista, po le ala u fina ngalo. Ia o le ua mānai al tatou tala o le tupe nei, pai inga lua whelua ono, lua whelua fitu. Ia a tonu le a maua se fsosoani mo lo i tu malo. E le ngata i lea, ia o nai moli a wala. O na e whaisi pongi sā o le a ngai tai lea ai. Ia e o lea ua utou mai ta wina o lea fōua tu mai luma le taimi e a mata ia onga nei whanau. Ia o le popolenga leo lo sui. Nei toi oto ane lo tātou pūroua ua tōti munga. Ia wae whea ngai pēa i tātou. Ia wale lau whale ai nā. Ia iai lava fo i le fili ma le ti Apollo. Ia o le anganga lea tutu watu ia utafa lau fionga i minista. Ia ni nai mōli ia wala e wha amala malama i le anga isi o mātou nu o tafua. Ia e waluwalusia fo i finangalo le malo. O lea ua manino i saunoanga taitai o lea tunu. O ngā ruenga te tele ia e maise lava i whale a onga o lea ua toe au maile matafa i le malo. Lala lea talo atu ai ma le anganga whalo alo. Ia o loo sa i se le ni lava nei nu. A o te talo i lea pa i o le whainga malo. Ia se isi silane i se whale a onga ia ona ua toa tele alo mwhanau. Ia ua vāpi api le avanoa lo whaatino ai au onga na ialo mwhanau. O le taurasanga i le pule o le pulenga o le marusi anga whae le tise. Ia e ao lava o na whao o atu pēa i lau tau whafonga mai o le taurasanga le neilo na amatanga. Sa whea ngai ai le a inga o lo iau tawhaane o le e le tise lea i le afi e le tise i e sale lolonga. Ma se whaafita auli ina ua liki le kiso mai le afi. Ona taavili leo le pea pea. Ia ma alu atoa le kiso te tonu o le whale o si a inga lea e sosoo ma le afi mori e le tise le sale lolonga. Sa maua le tau i whaafeta la. Ai a tatou fua le whaafita auti. E le ma whai o na whaatau le so i fua o tangata. Pea whapea tūla i mai se whaalawe lave o onga. Le ala leo le talo atu, ua mai tauina se fulu tau sanga taluai. Sa whaamama ai ia whanua fōu i o le EPC o lo itai le taulanga fōu. Peita iane, le fōu atoe whaamama, le fōu atoe vai le taimi nei o le fōu atoe whaamama. Ia o le tatalo ma le anganga whaaloalo ma le anganga maualalo. Pele iala ngā tatau o na sifi afi ia le EPC. Ai sifi lo i whanua fōu o le malo. Ia ina ia tu mama ina ai ni whaafita auli. Ia mani whaalawe lave ono te tupu mai se taimi. Ia tātou te le mana o mia. O le o mai leo se whaamatalanga i le talo i le vaenga le LTA i la tau o lo pūlea ia whila ua inga i lunga le lau ele ele. Ua tolu i le whātau sanga taluai sa valia i le matou nu pūlenga lima whai pūle le sunga le li pūle le ofisa i sa le longa. Ona o se patu i luma o le whale saa. O lo whea ngai tonu malsa o ngai anga i atu rea o ngatulanga lua si o matou nu. O le upumoni au tau sila i sa o ngai lea. E whai eitu unga ta vale ale malu o le atu nu. Peita iane o le tali na umai le sunga le li pule i sa vai. Whai le tusi mo moli le ofisa i podu. Ta pena le tusi o usau o au laval nei tau tala atu na sau ma le tusi mo moli le ofisa. E o mai le tae ao le nei. E le aise patu e tasi o whaia. O le foi ua uma o na toe whaao o le tusi i le LTA. Ia al talo e ala atu i lau fionga le fonga fitalai watu te whafonga mai le fionga le minista. Ia pei lava o na ufai atu i taimi mo sola. E lea o ngā o na toe a oa ingna, a oa ia tātou, ina ua tupu se whaalawe lave. Ale matou tātā longo ma le anganga whaalo alo. Se ia lo fangia le saunga le mua alo ma whanau whiwa i lunga o ala tele. Lau fionga i le minista o le una oa whalna tura man siusi o manga. Nana wafe atu lava whamole mole lau fionga. Fionga le fonga fitalai.
Ia, le foi le fai sina malolonga la fionga minister ngolango. Ai le i se Tu la le tai le malo. a fionga le minister lango mal sau noanga o lo fa solo mal tanga luenga o lo vai. Ata ua nisi o tulanga ta ua o lewo i ai le sau noanga me fa leo lo nei tu malo me nei o tato street lights. O lo iai fufuanga al tato malo le ata ngofie ina mai le alu i le power, i le solar power. Ma o lo fa solo tapenanga le temi nei au tula i atu. Ona ele me tu ngā lava na tupu ana nafi. Ele me ele na wha lau loa mai rungo le Facebook. Ele tangata le mawhau aru whao ngā le whana. E ta whana i lalo street lights al APC. Te mi lava lea sa au whaatunu ina i leo. E o sue ia maua le tangata lea. Anga leo tau talangia me nei ele uma o tau e. Tār sanga mai pēa. I street lights. Awa le malu pui ale pe on sound or sweet. O whaftai atu ntanga luenga leo maua. Awa nei tua talaina i tua tangata whape nei le mawhau i mea le malo. Ma awa tauna whai ai ni whai unga al whamsinonga tu ngā. Tangata whapea. Ma whasi sira i lunga le atunu. Ia sila fia el puru malu ali in whai pule. Ma ia sila fia Samoa. Tangata le mawhau whapene. O leo mai whao ngala au malosi. La tau te wha lea ngai mea tau tino le malo. Ma e watu le whautuanga ui atu o manatu e tauna whai le upu nai tono le Palemene nei. Anga le mai moa le atunu a le whai usul tatu whono. O ai e malu ai ia mea tau tino le malo peo na whai atupea. Ai o manatu e watu le whatau o mtau pulu nei mtanga luenga leo. Whai e lau tau whai unga whaltu la whono. O nei vole vaveo. Na mori mai foi lunga nisi mai tupulanga tala vau. O fai pel tūlanga leo wha o rima mātanga. E foi sa watu foi lau whionga sui komsina. Whaftai na o maua. Fai foi ail tūlanga. E ta tau na fai tangata whapene. Langa o musa sael mea leo le mawhau mal whatupu vivesi. Whatupu manua. Ma whatupu ai tūlanga leanga o le tau fō atu nei. Tupulanga le mawhau wheo ai whapene peini manu. Sai vai ane le whafonga mai Samoa. E whanea wanoa te talo atu ai le pule mamalu ali in whai pule. Nuu mafia anga pe lava na tata longa ma se whau. O le malu o le tata watu nuu pentau whai atu. O leia ao ali in whai pule o le tata atu nuu. E wa ngala na le fono le Palemene o le whai whafonga mai le atu nuu atoa. Ia o le tata longa le na le tata malo o le tata ngaluenga whai whatasi. Au atunga lunga lau o fionga ele rifai pule. Ia watu ia te au kopi o tusi umana. Ne ipisi tele wha uru lunga mtanga luenga. Ea veo te whamanatu. Ia iau patu. Mau moli. Ea mau awala ma me umana. Wai atu o walofa atu ilo utangi tala. E pe ia ese se whai ngā malo. E iai ese mele tātou te iai. Ia watu tusi ia te langa vai si sira foi lau fionga rifai pule. E leo malo lofe so la i o ipisi. Nā tō te sirifia. Loso whai tū la, au whai ngā luenga, ale matanga luenga o elitisi. Ele malolo. Ia, ele malolo foi le LTA. No whai atu ana nafi. Le ngalu le noso. O le leva nei tū la, a lauta watu lau o ese, wabe ese maa ma mea umala sai lungo le wala. Ele malolo fo i le ngā luenga al tātou, tanga luenga o awala titele al tātou malo. Ia, tau fua mana onga umolo watu il motere nei au lau tua lalu na watu uma kopia o watu ngalunga na e tatal no aita ua wha loto i whale ia lusoso ni atu lea manuel fono Malo whaftai rau whionga le teitai on malo lo whionga le ripan mia ia tulai mai whasara le angatasi whawau saunoa Ia whaftai tele mo le whawau wina o le launga le neitu malo whaftai fo teitai o le malo ia ona o le sa le sa noanga e fai alo fa foi leanga ole upumon ele o malo lo ila to lo taita ia mtanga duenga e fai foi ole tangi atu le tu malo ia la to nga duenga le lo fianga i malato a ole winga sa mato fa matalang ia ole tata tuli ia wifi mai le si upue e lo ngale tuli ole tata
ia e tupu foi le faatuatua o le taulogologo o le ala lea ia faafetaitele i le moe manatunatu o le paia o le matagaluega e faafetaitele i lauafioga le taʻitaʻi ia o lea o le a toelaga uma mai kopi o tusi ia ona olu atu loa lea e tuu atu i le ao lauafioga ia ua te lagona o ia o le avave ai ona foia le faafitauli e toe faaopopo atu sa matou tatalo e pei ona taʻua e le afioga i le sui faipule o faasaleleaga numera 2 i le aso ananafi ona iai na i auala ia pe o le auala le itu o le LTA. O le fo ua matamata atu le polokalame lea ua uma ona faatino le launching i le asoga fua. O lea o le a faatino le taulaga tele i sale lologa. O le ala foi la lea o lou piitia o le finagalo o le afioga i le sui faipule. Ona iai le auala le itu o le LTA ua toʻatele foʻi ia nai aiga o sio matou nuu onofo ia. Ai atonu o se auala foi lea fesoasoani ai auā o te lagona a uma nei le taulaga le i sale lologa o le a matuapisi a le auala ona maua lo lea o le alofaga lea o loo manaia si auala lea pe atusa e mafinagalo o lauafioga i le liipule ma le paia o le matagaluega le LTA ia e toe faatane ai si auala lea ma toe faaleleia ia o le talosaga e pei ona tuuina atu i le afioga i le minista o punaoa falanatula ma le siosiomaga ona sa atonu o ele opo mala e sa o tautalagia foi laʻulauga talu ai ia le tulaga ua iai ia le taulaga i sale lologa o le upumoni lae faafofoga mai latou o loo nofo ia totonu o le taulaga mai latou o loo fai pisinisi ua fai ma faatafuga totonu o le taulaga i tu atu auala ia le e felavasaʻi solo le mālō i totonu mai mau pe ana maua se avanoa le tatou malaga le sa tatou malaga i sa vaiseʻia asia i nei auala o le upumoni ua fai ma faatafuga o le upumoni lava lea o le auala le tasi a le mālō le taʻamilo i totonu o fanua le uiluga le sami pau lea o le auala o la ua fai ia i le fuafuaga a le nuu ia e fai foʻi ma faataʻimuaga leaga o lea na saunoa le afioga i le palemia o le vaavaaiga o aseta le malo o le tatou mea fai faatasi o lea ua iai le finagalo sio matou nu lau ua tapuni le matou nu e uina matou loa e leo ni matu fanua o fanua le malo a ua matou faia le auala lelei e sefe mai le agautai i le sami sa fai ma auala e faaotaota iai ia le au fai pisinisi mai latou e tatiaʻi lapisi i le itu lea lau ua poloka nei le auala le iluga le sami i le filifili e le e mafai ona toe uia e nisi o le mea la le ua tupu o le ua faatafuga lo i totonu o le taulaga i mea o lea e autoovaa atu iai le mamalu o le atunuu o le auala le oso mai tau mai i tanu pasco ia atou silasila iai ua pei lava o tafaigata ma vaiata le ala le talosaga atu ai lau afioga i le minista ma le paia o le matagaluega ia seʻi silasila ane po lea se faiga pei foi ona talo atu le taimuamua manaia le matou faiga la e fai ma faataʻitaʻiga fai nai pou paipa i luma o auala e agaʻi ai totonu ia ona loka loa le filifili e mafai foi ona faafaigaluega ai le matou nuu pe avapea le inisi o le matagaluega e o atu e leoleo ae totogi ia auā o mea o le upumoni ia o mea totino o le tatou malo ia tatou te puipui ma liʻoliʻo iai ia o mai leo se faamatalaga i lau afioga i le minista o eleele ia e tateloto tele lava leaga o tatou uma o savaʻi faaoloolo maau ma tuutuu atu i lou finagalo ia pea lou finagalo ai lē maua sinaisi tau i faaopopo mo eleele o lenei nuu atuuina atu mo le mālō o le upumoni e lē laʻititi na gata lava le tau i o eleele nei le familiona na auvatu pou alua sefulu tupu tausaga talu ai ia e oo mai le taimi lenei o lea lava sa iai foʻi latou sa saunoa mai fai mai ia taoto mai ia lea lava e taotooto ai lava faapea ia o le matou tatalo ia pe leo lenei paiaʻiga e alofagia ia au sinaisi 10 miliona nei paiaʻiga
pa i fatau va o sui wa sau le Palemene ia le nga fa pe nga la le ali o le finangalo le ali ia ese mo tato wala o le wa mai tawina tolu sfuma le 5 miliona Amerika le le afatino el tato taulanga i sale longa ia momoli le nganga fa taitele le fato fala inga ile o fionga le li Palemia marka peneta ia wa le ngata e manuia ia sale longa o lo tu el taulanga ia le manuia fo i molo tato motele i sala fai pe lava ona pepese malau vivilu ai nisi ia le ale mele le upolu ia o te tali tonu le fo i mosio mato motu i sala fai ona alu le se tala fo i mai le mafai ona tu ina lalo le nganga faftaitele la wafionga tai fono mai lato umar komite o tapenanga o tato tuto tas na se ima vai atu nei le upumoni ia wato e fo ia mato sava ia so ia ta pena lava le ato lava sau wa uma le vaiaso fatu ato e fo i sala fai le matango fio tapenanga tuto tasi mo na pol kalame uma ia le mato talo ile atua ia sanga fatu mawina i pele le male matango fie ia o le tapena ina o tato tuto tasi ia mai se pol kalame fai al tato malo e avatu ai foi male fatu e senga male fa mawala longa o te langona o le to atele o la to o lo tonu le nei ma sa tapua ia le va tasi mai sala fai le tolo ta mauli ia ui lava ua le tau le fa moe ia o manono le anga lae so le fionga le fonftai le ia tau ale sale lo longa o le tupuanga o le nei nu o le manono o lona winga o manono masale lo longa o le ainga o le uso tu ofe e le se uso tau feangai ia o tou nei ia matou taiao faftaitele la o fionga le li Palemia le asinga le o le auva ia mai lato uma saanga lelei ia matou fa malulu atu masuasu atu vai malu puenga ia peifon sauno le suio vai mangoton ia o tou nei ia matou foi taiao ia o le lei foi o le fai maftu nai ia la ngona i foi fia nei tangata o mai lango mtapu ia fa moe ngati tele fa penei ia o la matou tala fa ai o tuai alo fangia le atua maua pea le to fa mamao le to fa manusina ila o fionga le fonga le fono ia e fa foi ai le Fonotaga ma le fono usu o le tatou malo alo fangia foi to tai al maota maua pea lo to soifua la lei ia wale lau liliuina ia o le tofa ma le fautanga wani vovonga o ai ia wale tapua inga Samoa o lo tapua i mai o to faiva ia a wase manuia o le tatou watunu manuia le fono usu Samoa nei aso ma le nganga falo alo faaftai malo sa no la fionga minsta lango mtanga luenga wa onga manga nu e o le sui fo i mai le fasale le anga numertas malo faftai mo lo finangalo falia ia o lo tapua i mai le pa i o le tu malo o lato finangalo falia ia e tawala mai lo fionga le minsta lango mtanga luenga wa onga manga nu fa malo mo vaenga uma fa malo ta pena e manato le o tatu la lata tato malo longa masani o le taiao ai taluai e fa moenga ai le Italia le maluta yao ai tatu tele malolo mo le malolo ngorta o toi fa manatu atu le tatu puenga ata lo mama o le mota le nei awale pai inga sefunu malavalu le o tatu o mai ai o ta pena lo matu le mota i fa fo mo le fa moe ai le i anga i atu le maluta yao le tayao nei talatu to wa au la lo mortari nga sua pe amai al fa moe ma le whaalo alo tele lava. O te whatatia ese nei tau manga le fono au fai tu la fono o lana malo longa masani o le tae au. Ia, au sina isi sifuru.
te whasisila atu atoe a mateleneta o manga le fono hao whai tūna fono. O te tāpala o whionga i Palemene mo le lafo. Tulai lava ma le whāroa tele tauai lau whionga le whongwhitalai. Mo le atu le nganga whawhitai, ma le nganga whamalo i le taurumanga whao le tātou Fonotaga o lewa tātou taunuu le tūla latai o le nei fo Aso Fono, whamalo atu le lava papale, ia ma le ono sai le fono usu o Samoa, whamalo atu po ia i lato umo tātou mafuta, o lulunga mtanga luenga le maloa e meise Samoa o poto, ma le whaafunga mai o le tātou tunu. I le nganga lava lau whionga le whongwhitalai o le fia turi apu o le tātou ngā luenga. Ua manatuai ia e whao ngā tatau o tātou teimi amanoa i le fiafi ana nei. Ua manatuai whātu le lafo ina i whatati ese tu lafo na tu mautor sulua pupuitasi. Ina ia amanoa ai le whao ngā ina o le fiafi ana nei. E whao ngā ai le tātou tu lao le fiafi mai le lima i le fiafi se ia pa ia le tu la iwa i le po ana nei. E whao wai e tātou taurumanga. Ua manatuai taurumanga. Ia pēr malolo tātou fono nei le tūla tasi. Ia o le lafo lea lau whionga whongwhitalai mo le whaawawina o tātou ngaluenga, ma le ngang whaaloalo. Whalua le whionga i le sui Palemene, le minstao tālonga, maranga o le fia whapea fo le whionga i le minstao whamsnonga. Sili, po le a whamaunia le lafo o e whinangare eisa o noma le ioi. Au ese le ai, ia a o whaasale le anga lima fo i le sui usfono. Ture mai e sauna. Whafkai lau whionga le whonga whakalai o le mauka. Tula i lava i le awa ma le whaaloalo. Wa fo i se avango si o kumalo whaasale anga lima. E warka la le kupe, le au ali poi le maukangei. Whafkai fo i. Wa umau ngakari le sua, umau fo i singa whaasiringa malosi. Pa ia i kupu mai e le maukangei. Ia wara whaua winga o kako Hongkanga. Whafkai fo i le ngei kai au mangingo. Mare kai au ko ai le lofa male anga lei o lo kako kapau sili le lang. Whafkai le wa whionga, whonga whakalai. Le au maunga e sufi le langi masisi le aku mua. Wa e kakala fo i le whai koko au le whare kala ngai whonga. Ma koko re ka mu ke vau. Awa lo kako waka pui, ma lo kako kapau sili le langi. Ia vi ia le akua e uli malo sungulava. Whafkai fo i lau whionga o le fo i wa mai au nga e whataka whaewa le lau kifa i le moanga sau. Ma e kai le kuru vau. Au apa ia ma mamalu o malu kawe. Mamalu whaepa i le mauka ngei. Whafkai lau whionga i le kou whafa mangusinga. Le kou whamangingo ma le kou whakokoa. O moli mai le whamalo, ma le whawhakai e ko i ingo si o mako i kumalo i lau whionga. Ma li ele loko i lau whakaukainga o le ngofua o Samoa. O le lako ukala e leo se upu e avangi ai. Se langar ko whae fili le au. Le fili fo i le po. Ioi, e le iso onga fili o e le kua i aso whapengei. O le whamangianga le a inga sakuala. Panguia kele lo kiu ke mau whaiva.
ia lele malie lau kia. A vea fo ilo leo whakau waa. Whai mafonga kau mori o soi kumalo. E mo mori a kuai le whamalo ma le whawhakai lau o fionga i le Palemene. I se ko whau ai. Wa koe whawhangu mai ai le whailunga ingo le kuko kasi o sio kākou a kungu Samoa. E pei o aso o mawai. Le aku ngu e pele i le loko ma le mawhau whau. Kalo whai. Ua kalanga i uko le upenga ngai kai whangua. Ua kangi u le loko ma le anganga. Ua kau wau lava inga ngalo le ngasu ngā asa. Nga malingi ai le koko masaa ngai o kākou kua a wala ngā mau kia saa. Whawhakai mo le wala ulia. Ko mai moa Samoa ma le lalangi a koa o sa le ainga sa kuala. Whawhakai lau pule lea. Ai ala falafa lava kunga, lau o fionga. Ele oe seisi o oe re kama sa kuala foi. Ia alo yo whaiwa mangai. O mamanga, o upora kungu e whaile sami e le pupore se kaukai wa lava lunga sila fia i le vasa. Ioi. A le wa e sangisangi le fua nga le lepa i le kai. Ai pole a foi le fufaki o ngadu. Ma sou le anga le vasa. E lolo lava i le angi o na makanga. Ke kele foi pesenga. Ai makua i le o. Hai mai le launga le aki e kupo. Samoa. Kako kai luma. E awa ia kako ke kai au kafa makua. Nau le ngai kai au ke mangaku. Ua paenga lau le le kai au ma le aso ngai whakumaki. Kofu wange le sasanga ma kofu filinga le sauwhainga. Na e mangui foi mala usi le whalom. Ai se i whai lava singa ukala e kusai malokula. O pa ia sa ma whai ngao le ngai aso. O pa ia whare ka whakoru. O pa ia foi o Samoa. E le koe whawhuruinga le pasinga o le ngaka i whale. Pe koe whala e ia le Aso Tofi. Awa pa ia le popo pa fo ia le solo. Pa ia mai lava le vavau e o le whaavavau. Hai lava se poko po se vave. Po se aka mai fo ia, whaionga ia koe suia. Ia. Si oi kumalo e pele e loko ma le anganga. Ke mga kufo i ora kau kufo i fiso mo ngā lau i o pa ia saan whai ngā sa kuala. I re kau wha iloinga. A wai ka uro sa kuala. Pau lava le o le ainga sa moa ngā masa e sa i le langi. O le ainga wha langi langi. Ia o le ainga fo i makua i koufinga. I kula koa ma le au fue loloa. Ka pa au ma ainga. Whare kua makausi ma sao au ma malosi o le kākou kumalo. Ia, ka poi meia. Whai se kākou sao, ia wafo i kala le kupe leo forosia i mamea. Ia, whawhenga inga kaulangi e sa kuala ma sa murianga. Whamalo whawhakai. Whawhakai kakalo, mangongo mangu. Ia, wase mangui o le kākou i kumalo. Ia e meise fo i kou lupe whalele. Lau whionga le whongwhakalai. Ia, e leo ngi kāupu fōum kāupu si o i kumalo e fia whaleo. Kāupu lava ua, koe whangwhangu ia. Koe whamangaku kāupu uma. Uma ngwhorasia le lau lau a whongo i kausanga le kupe uma vai. Ia upu lava e masangi. Upu lava le whakokua e le kaulongolongo. Ma e maua fo i manguia mea lelei. Ia pe a whai kākou ke on saima kapkapualu. Whawhakai lava e la ngonga lea ngāngar whiwhia i ngā wau whaangolongo aku. Kaukalangia e lea whionga le Palemene si o mākou i kumalo i whawelawe ngā kupu. Kau kia re whawhaki o ngalo. Ia.
Awa wale se kalingalu kele nga malepe ile mkau kia o le si i o le kai. Na o ke whawhekai le akua e kupuru whawelave. Ia o maunga o la unga i le kala le kupe u mawai aku. Mai whapea lava me kukupu i whawelave i kukongo i kumalo. E mua lava whapea ka ngaka o wheo i le whaipule. Ngai anga i loa le me kukupu. Ai ua whaifo i sanga karusanga i le mano. Ai whawhekai o leo wa sila i airi kai o le mano. Ia ka koi kumalo a ua le popole. O leo whaalongolongo mai le a fionga le minisika e onga ni ka whaioi. A kongo ele koe mau ai whailor ka kou karingaru. Lau fionga le whongwhakalai e ka wala aku le minisika o ngaluenga kikele. Ia pora u fionga fo i kai o le malo. Whawhekai kele mo le ngaluenga makango fie o lo whai. Pea ilo leo whakauwa e whai mawhonga ka mole le kumalo. Mori aku le whamalo man whawhekai lau o fionga. Whamalo le whai o le whaiwa. Koe au ngai masinga whamae an ngaluenga. Mori aku ai fo i le whawhekai le mka ngaluenga ma ngaluenga. Mare ngaluenga. Ia e meise fo i kampangi o lo whakingo inga ni ngaluenga. Ke leo kai mika ke kakalo i le akua. E ke ua koe pā mai le vai. Mai mau ai le kau ki ngā. Ia au ke kakalo aku lava i lau fionga le kai o le malo. Ia. Pere mawhai a ngā maka koe fo i loa Malaysia au wara si mala iuka. Ngau whangu kulava ma whamangaku aku i lau fionga le minisika ngaluenga kele. Le anga wo vai ai. E le koe sefele au wara si mala. O lo polenga. E ke iwa koe kupu mai se isi lolong. Ia on whale anga inga i leo le awala ma mokusia. Are awala lea, e le ngau si o kumalo e awhi ai. E awhi ai fo i rei kuokangi. Ia whapengu u kalaku. Au whionga whong whakalai o le mauka e kaulaku ni minisika o ngaluenga kele. Ngā koe whamangaku lava o awala ngā lue o si o kumalo. Ke mangaku paua leo le kumalo i si o ngu o lango. Ke le ilo prea me ua misi ai le fufuanga le malo. I le aime se awala ua whaia. Au ke whawhekai fo i prokeki milionga. Maua mai ai se mako kupe se lau a whelenga. Whakāku ai le pea marikor se lau mika. Ngaka mai le meolo i ai le whale a onga male loko. Ia o leo kau makangofia o le nganga male whaloalo. Ia ka kia kui au kafa o lau fionga. O reisi au mka upu lau fionga le whongkalai. O le vaile kua o iai lango maasanga. Sila iai o aso la sa vai ki le vai. Ia o aso ngei. Ia ua vākele. A o ngā pāle vai ia e lo longa uma. O le pōlenga o. Ai ainga o si o ngu e lakai fo iai. Ia e mei se fo inge i ke ua. A fia i se ola ma se soifua i lumanga. Ngau whionga whongkalai e mori aku le whawhekai i rea whionga le miniskau ka longa. Manga ngu. Malanga miniska lango lango. Kusai fo i male asi singa. Na asi ai malai ka aro si o ngu o lango. Whamalulu aku lau whionga le miniska manu soa kau ngu aku le asi singa. Ia, ore on kasi fo i fukia male umele i fe au mga luenga. Ia, ai lo kapua mai, kapua i mai si o kumalo, si o ngu o lango. Ia, kongo i se kaimi o maua leo se lengi e pe un karusanga inga. Ia, ua ale whale leo le malaika alo si o ngu. Kele lava maka upu, ma mea fia whale leo kongo si o kumalo. Ia, e manga ia lava le wha mua me kaung whai. Koe oso fo i le la. A o le whangu mara kaulongolongo. Ia e maa kala mai e le whai kokoa a wālong whaki o inga. Whai o kua i mas whamkalanga i lau whionga le kai o le malo. Lau whionga le panemia i mamori aku le whawhekai o le ngeiku malo le polo keki 2 milionga.
ko kelenga yalo fanga o ngi kumalo fau mai a o nga yung neske kakasi ese ya me se vo ya nga fa fa au o nga le vangoa ko ngi yo la ko pili o le fa mo mo fo nga le ngi kumalo o nga fa ko anga ya wa o ka ko walo fanga ya le lumanga ile o ka ko kumalo ai me se fo kele ngi sio vai nga wa makang fa ka kia pe fo le masingi wo ka ngu so swangi nga lo ingo fangua ya wa fa ko anga ya mangi se fo yo ki nga e wa le fa le le o sma ko kumalo me le mo le ko fa kai la o fionga fon kalai ngai mo ku nga afanga so swangi ya wai kala le kupe o folosia le lau a fongo mo mori akur fa kai le ngai kumalo le sui palemia na o fionga mul pola marim kanga luenga il kala le kupe kalo fai ele fai ngo fier nga luenga ale o ko ipanga ki or ka kuanga fa malo le fai o faiva o le kala lava ngai ko inga makua sio mako kumalo ele se upula va vangia se le la le o le minska o kupe ko e la le fo i me makango fie la kala le kupe ya mo kwala ngola ngoinga la fa sale anga lima ka ko kala fa ka o ku le kupe pe on ka ngoinga ke manga ku ka ko ngia le puanga yang ngoa ka wa se me ala i pe o le upo e fa ya le isi ma ka ko lo ikua e fa ka i la wo fionga fon kala i mo lo ngoa ai ole a fo i singa i fuku fa mangano se upu o papa i kuanga i sau fa fonga e mesel pa io malo ole kakalo inga ia maua pea le on sai ma le fa pale ai mesel file mu ole li ia wa fa fo inga ole fonga uso Samoa fa kai fo i lau ka po inga se ku malo ai mesel au finga renga ko kofi ale kua fa kai kakalo mai mo wai se mangako ala ko o e mo moli ai ka ko sao ya mangwa wa ri fongo so Samoa ni liu le vai o singa fa munga kelele ku ka ko ka yo le malo na fionga di pandemia a munga fo ile sui pandemia le ma ave o kapenet le fionga di sui fon kala ima min skana ngolang fa munga le ku ka yo le ku ngai balonga wa ya alla kalanga ako ai sui kai ku kokas ya famunga kelele ku i faulungo mkanga luenga malo faulungo pisingis famalo fayol faiva ko ngaluenga ile faingo fie awan ka ku inga o sio kako malo ya famunga fu kako malo mai fafu ya silsiliang famunga ya Samoa ngei male lalang ya ko ya ola ya lo fa male nga leo le ko so fo Amalo faftai sa no i la fionga le minsta lango official palmia mar kabineta mata watu no fo le tuli ala va pu e sel ano le sa no fa malo faftai ta pena o fonga mawar mota ya mai se fo lo tu malo tap ai mai ya mafafonga mai malo faftai ta pena ya o lo wa no perta tu mota mo se si foi su e sa no e tu salta tu tala le tupi ya ile a mutar fon fitala ia vatul fisi ala tu watu ala vanoi ile to mo se stay me sa no ai tu sa yorta tu tala autor tu penelo o no fitu o to wa fionga ya e mama ta to ngaluenga ma va ver ta to ngaluenga ya
fo ngai le suyo e se me wa mai ona e sa no am ta watu le we to tu lai me se me fina ngalo le suyo va fonti Iwe lo fiunga le Fonotaga ma ko kava male lo fa ku le ngaruenga ya pu fa ku foi le ka ko mo ko ya mo fu ma ko mo fa lua ya le fa inga le ma nga fa lalo o talo fa ia e mo le va no fa lua i fa tongo me te tasi o tato mal fa lalo la foto ale o le fatoa se funu ma le lua sui o le moto o sau noa i le tatu tala le tupe o lona winga te le pasene o i lato i le isau noa le ala le o le pipi i ato no foa ia e maua le taimia e le to e maua so wava noa nei e fisiringia i mea taitasi ai te le isau noa ua noa tia fo i la malo wava noa o le ala le o le tau le mau ato no foa nei e fa fisiringia i mea taitasi so wava noa ai te le isau noa le tatu tala auto o le tupe ia lona winga le mfainta tala atu ia no tanga tu la fontu mau ia te oe le ala leo le pa ia to no fo mau lo taimi nei taimi lo fiunga Fonotaga ia o le mata watu tu lai mai ia le fionga le minsta lango ia o ngā ruenga tele le tatu malo ia a ole sui foi mai ala tawa sifo sauno ia ua vanoa mo te tu sol saunanga Paftai lau fionga i le Fonotaga mo le avanoa. Manatu e tō muli so mātou avanoa no mātou o komite o tupe. Peitai. Ia. O no le ua tau tulituli so tātou taimi. Ia malia e whenua il whinangalo. Ia o le la a matatu ia mātou komite o tupe o no le no fua il tātou mota. saunoa mawalo avanoa Ua lilinga o le whangakia. Ua pau foi kua au mfomara. E ua kau whaisungu i au le langa. E au te mua i teia le vai a whei mau ka paku li el ka. Mau whapoi whaila mea. E ua pa ia el mauka kia whau. O le mauka e li po ia il to wha. E ua se manuia o Samoa. Ua whai foi i te longo e lupe tu manu a sa lele. Lele ua tu i le klima, tu i le tula. Tali sua i nei lei al na whanua. Ai tadi a solo le tamalo whaneta. Alvi inga mal whaftai i le tua. O le ona le malosi o malava. O le pule au au i le langi. A toa mal nei la langi. E ua ua furi whao le wao mala. Ai la langa le wao manu. Tātou whailoa i fo i maunga o awa i leo maunga liu lau mea. I le soifua mantafi ma le soifua lau le lei. Ono le alofa wha wau o le tapa usidi le langi. Vi ele li. O la alfai salamo lo wanga ngai wha manu atu i aio. O mea o mafo i o i tonu i atea. Wha manu i lona suafa pa ia. Wha talofa i lau a fionga i leo mamalu le tātou malo ma lau masiofu. Sui o le fono sui tofia ma o tau whalitua. Ai au na tofia le tua. O lo whawhale le malu mu whawhale turuia. O lo whapunga whaulia. I so se nuu ma so se fioanga. O lo whanono manu maturi vai le au ma le pō. Ina se ia ae ma le manuia le whato whala inga. Au whea ngai il Palemene o Samoa mana upwhai. Lau a whionga le Fonotaga. O te whatalau whatu i lau a whionga. Ai maisua le sui Fonotaga. E whio lau a whionga il Palemene le tātou malo. Lau a whionga le taitai whirwhilia. Po lau a whionga i la auli al mani atoa. Po lata i vau fosi smith. Whio lau a whionga le sui Palemene. Lau a whionga Buripola ana rosa. Le e papa au ato a whionga i minsta. Ai maisua le mamalu o minsta langulangu.
a fifio mai o ulu matanga luenga. Mai se o ofisa mamalu. Mai se fo i o le mamalu ma le paia o Samoa. Ua mawhai o na au whanga poto i le Yesu. E moli mauina le lau li liwina o le tuala le tupe. O lo ta oto i luma mea nei. Lau o fionga il whailau tusi il fono. Malo malu o le ofisa il fono. Fatalo fatu. O te fatalo fatu fo i nai o tātou ta māma, nai o tātou tina. O lo tapu ai mai ma ota malawa. E mai se le paia o tupu mai. Paia o ainga matama o tama ma ainga. Le usonga atu mua mapule i to au maa la tau. O lo latou tapu ai mai ma ota malawa. O lo aula al murila. Ma pōl fala. Ina ia e malmanuia le whato fala inga lan Palemene le Aso. Whatalo whatu i so se Samoa i atunu mamao maua mai le nei fono. Le ngata upena whailangi. Ia o so se ala leo lava. Mai se foi o wō ma inga. Whaftai le talo mai. Lawa whionga le whong whetalai. O te whiawhia ne lava i sio i tū malo pele o ala tau e sifu. I le talo mai o sunga i au auna tutofia le tua. Mai se o lato faltua. O lo no ni manuia. Ma whaaturi vai ngaui i aso i le ao ma le po. Ina se ia manuia tupulanga lalo vaoa o sio tu maloa me se o Samoa atoa. Patalofa i sio tu malo pele. Mai lava i whatoa toa se ia pa ia si o savi. I le fio lau o fionga le usoli i malalato tama. Lau whatalenga moe mausu malo fua yala. Ai ala lua saso lua o tatiti matoa ia whai o tama na ingoa. Le pa ia le ainga Samoa le oi le ainga malosi Samoa. Whapeta pa au ma inga. Mel fale upolu o tō whinga. Ai ale, rafi fio, ta pa au mwhalpea. A fio lau fionga se iuli o le alo le mani antonga. Sula sunga te tuavele, sunga le lala mantua tala. A fio mai lau fitalenga forsa le fonga o papa, le urua i fonga o papa. Malu mai le ala taua. O pa ia mama malu o seo tu malo. O leo te titi ai. Ma o tiu ai. Ili maunta fono o Samoa. Whaifutai lau tapu inga. Seo tu malo pele. Ia se whailoni motu ngā afa le usu ngā fono le Yesu. O le tasi nei tu malo e. Tele ai tu lisi e fia mai moa iai. Ele ngata o tu lisi e malanga mai atu no mao e taua o palalanga. E iai foi tu lisi o Samoa i atu no mao. Ia ma tu lisi lava i nei. Ai sea. Ele ngata i na lau le leo na lau whanu. E pa e sina lona o neone. E tele o na talatu. E tele o na mataanga. E tele foi o na tala i vai whanua. Pe ona sa noa sui o whalarupu. O i nei e tutupu mai ai le te leo, tala tuu le tatou malo. Le ala na e fia asia i pea, ma fia afe i ai turisi peita. E whale tonu lona awala. Nau te whaftai lau o whionga i Palemene ma kapeneta. Te lei tau mua alo. E uia i le lau le anga o le awala e batu i ne iafu uta e ta milo ane tau i whalarupu. Peita. Sa savali lava e lau o fionga ma le malu kapeneta i nawa Yesu. Moli mauina, le tūlanga whale tono le awala. Ia ala taua, ia walata mali taimi e. Ia e te mapu ai. Tele ina whaina pa o ta vale se o tūmalo se tu lau le maunta. Ia ono le lau leanga le awala. E awale pole ala taua. O lo ua i lunga le lenga le tato awala. Le ua i lunga le tenta. Whaftai lau whionga i le Palemene. Tasi neo mata upu sa au launga i le whono lena tea i lau launga whatau pou.
O le whaleaonga o sio kolisi o ala tau e sifo. E whaftai lau o mana malele lau o whionga le taitai o le malo. O le a whai le whaleaonga o ala tau e sifo. Pauolona. E le isai ni ina se whengainga. E maua mai se grant. E whatino ai le whamoe moe. Whaftai hoa lau o whionga le minstawa onga. E le whaingo whiona tawhalau whinangalo. Sa tawhatu nai lau. Ia e whaftai o tawhalau whinangalo. Ono le uti uti lau whaingaluenga. Whaftai tele. Tolo pulau lau whionga. Pea whai lau whaleao. I le whai ungo le nei tausanga. Ai sea. E leo posi le fia. E whai sina ma mao le wao whale lima. Ne iafu matufu. Maa sau. E tā le wha. Wa usua ina i whanau. Whatali le pas. E usua i a sau. Whatoa ato e fōi mai ata maitine. I le afiafi. Ina o fōi atu malanga o pasi e salolonga. A tonu fōi. O le whale a onga ne. Ia te iloa e a onga mai ai ma sui o whala lupo. Ia ma papa. Ia ma sātaua. O le alana na au tasi e matale noa. Ina ia whaise kolisi. Au umon ta pena me au. Lau whionga i le Palemene. Lau whionga i le minista wa onga. Maise o le ofisa wa onga. Umon ta pena me au. O sual malai. Fitu ekal te leo le malai. Whai e ma le malai whaavao ma aloe. Whai e ta longa si o tatu atulu. Le amana umbia. Ai tongi tupi. Lau whionga le Profeta lai. Ia, le foi le fai me fai se malo nga ala tu si fo la tu la no te tai malo. O moringa menga lan tar sanga. Ai mor sirfia. Le wala le tu futa foi so so un fale lupo. O mana pasi tenda sport. O mo foi na batu lu mor kapeneta. O le la fai, ele o lunga la lenga o le la fai. Awal mena laina manatul kapeneta e fia o ye. E fia lo tonu po lea fōringo a wala ia. Ina wa watu e le tender sport ia tūlanga lea. Ma e sa o fesiri leo lo vai esa vai. O lale umi e le ito e whaia a wala ia. O va malusu tau sanga. E wala tufta foi som whala lupu ma le wala siutu. Ma ina alima fuanga na finangalo ka peneta e o e whala ulor tato piri e sisa vai. Mo e vai. O tufu tā foi, o se tasi o nuu e matautia tala tu o Samoa, la e ta tia. I leo ngā tonu le mūl vai luanga mwhale lupo. Ma le ala fo le nana mato wo o lava iai markape neta atoa. Tutu ai, mas tilo tilo i le mea ua te tau na whai i tūlanga tau tulisi. O le mele ngata ile tā matufu tā foi a ngā iloa ngai whale lupo. E mata utia fo linga na o le lunga ne o penga ta whai langi Samoa ia tunu i whafo. Le natural conservation o Samoa nei na. O na fo lai fo linga na a mail fautuanga le LTA. E ua sona lo te ina le tūlanga i meo lo iai mata anga whanatula. Ia tu mau pea mata whanga le leila iei le bao tu whita foim whale alupu. Ai whaina o au wala tā i le vao le meo la lalai tangata. Ai teu wha a nā tula pea meo lo iei mata anga ina ia tu mau pea le lei. Pawal mea awana i omo omo ai le lei whao neone ma whai ino atu tūlisi. E tau tino ai tūlanga wha nā tula mo tangata tūlisi. Sul minute o mātou tutu le meo lo iei le vai luanga o matangi. Le ala upolu masavai, le vai sua toto, le ana na moe ai le tama, le me fono ai tu lou lava. O i nao lo ta oto ai tala tu o Samoa. Talo fai. E ata te tau atuana al tonga vao le mela iei. Ma e la fo mai fatu tuanga la taua, o le wata pena le wha moe moe. O le wawa umano o tau tino e le suyo whale alupo. E talo fai. E le iei se awala tā i lumo le tato nu talu na feola. It's never been. Le la fai. E fai ono le alo lofo le vanga fai le tu malo. Ono le vanga moe moe. Ina ia fai le ia awala le tato nu i whale alupo. Ai mai se fo. E se le tamawa inga pisinisi tau tu lisi la ia le temini.
Langa na fola mai no fo inga lusu tasi le faia. Le la fai. Alfa mo na la ofionga le li instala ngolango, wo uma fo ina masia sima le afionga le ministawa onga. Lua onga le fama nuina. Ile grant le fai ilo fale onga le fai mautaile. Saint Paul. Sia onga le na ave fa nga il tato fal pui. O mana masia si o lawa lima o le fionga le ministawa onga le saininga lo ia o le malilienga na fai fatasi il tato Saint Paul moa onga I fonga. Ia mana onga lau fionga I le ala taua. Ai whaafitai umatuta watu o manea le fule mu o le mutia ma le vau. To anga moa le tato malai. I mwhaasolo le la whaasolo atu renga luenga ntanga luenga wa onga. Awal whatinonga o le tato wa onga mo le ala taua. Ma le whaaloalo. Malo whaafitai rau whionga le teitai on malo ia fia la ia le sui o ala tau e sifu tele mea la whai. Tule mai whaawau lau sauna. Whaafitai rau whionga ia malie le sui o lo sauna o e se mea o fia sauna le sui o whalau se mea fia whaasao po se mea fia whaamamla manga le sui o lo sauna. Ia lo fia whaamalamalama ia ma le whaafitai. Ona lo ta ua lo I tu malo. E saunoanga le li Palemene. Ia ona Maria whenua le sui o lo saunua a le o lo whauilave ona le saunoanga tai o le malo. Lai whaapula vaenga I o lai tali whaaminsta. Ai a whai te fia whauilave te taulana e whauilave le sui o lo saunua le sui o ala tau e sifu. Te fia whauilave la. O ia saunua la o se mea fia whaasao la le whauilave pe fia whaamamlama. Mea fia whaamalamalama. Ia saunua mo se mea fia whaamamlama. Ta oe le sui mamalu. O tala tu o te o Samoa, lo o iai lea I tufta foi, ia mwhala lupo. Me fi whaasao. Te la I titia tu lava tala tu, lo ta oe whala lupo. Levo lawa ta oe le fionga, le Palemene, le vā lea le sai. Leo lo o le vā whala lupo tufta foi, moni au. Me whala nai lea la yun fia whaasao atu, le whaafita le tau o mea nai mato nu e le mwhaina ave seina. Lo iei se taimi nei o lo ta atia, se inga la titi le vāo whanua ia, le lo tonu po ta oto I tufta foi po whala lupo e lei, o otu iai paule me ta hua. O lewa ala mai le saunoanga le li whai pule. O neo la whai e mato o wala sawa o e lau whionga li Palemene. Ele iei lava se wala tā. Ai ono le tau preserving o le ononi. Fai pēla a pēla vai le mwhain whai la wala tā. Ai whai le onioni. Ia whai pēa ia mwhai ona awane I whai ngatai o le taimine le anga tere le awala. O so atu na. Ai o mai le saunoanga le talainga le perfeta o mika. Na o saunoa le Palemene. A mātou tu atu yo luma mania. Ona le upu whaafetai. Pēla whaatonu uina le whaamoemoe le awala. Ona e tā ua lo lofa le tu malo, a mata tia ona e lofa mai tia o alu wato e le tu malo. Whaafitai ma lewa nuaro whiongwha. E malo saunoa, ia. Ia lau te tu lewa ia whionga le taitai malo, sei tu atu lewa no. Tau wha petu mai o le whaafitai ai fi whaasao. E le whaasao e le sifale alupo, le sifale alupo. O le ala la fu mai ro vai tu tuang leota o alofa na o alofa nei a fai wa over male fa sul tau sanga le tau tua a e au penia mina I le malo ai le fai le la fai ai sa na le fa ngalo a fi ai sona va o tau tua na to malo tu lo lava au la ngona na o I fo ya te ina o wa siasi fa to au alu le lo malanga fa Palemene ta lo fai alo falta tua futoto lo tua ele ia se waltana fai ia la tatia ela fai lo tem ono fa lo alo walta tu malo io to te lia turna ia malo faftai no fiona te malo ia ala te o sifo ma fale alupo ia tatu o staulanga to anga talo le tua tu sa yo vai nga ia tu lai mai ala te o sifo fa wa sa no ele to ma vo lo tem ia whaafitai lo whionga le whongol mota. Ia le aiso mātou loto e whai ai. Ule lama lau o whionga. Ai
o lau talo ia lava mai pelo on sai o nei tele nei mana ongo si matu tu malo ia fala lupo e o te poli le matanga le tatu finga wo e umane wa I e o te atu ngalu o le lava o te longo pui ali matu itu matata le finga malo ina ia afe ane le finangalo ale wa e fa fonga mai ia le wa la fail ta wala ia stemi tata noa ia monisi me tu atu ai o le tu malo nei tasi nei tu malo ele ngata o tala tu ue tele o anga vai fanua ai mais o tua maota ma tua lau le sa no foi sui o falalu o le moli pito isu mali tailo moli e la umeni Australia ma Amerika a afa au tato malo e ta ofi moli ai fa sauna le moli le mau o mato ele e fa tauri ai e mau in mato tupi lo fionga il Palemene ma le fainga malo ta ofi nei lo moli e o mai fa ai fa nga mai masa palai mai moli o mato tu malo ele muta ele uma e fua lava e fa la so o tau sanga uma e o le tius le me no o ele o sau tu lalo po sau tal sanga I la o fionga il minsta fatoa tasine o mea o soifua ma o lai matua Yesu matu tu malo o le ava o matou lea e sapalaia le ava so si foi o fai sina ma o lungo le tau o le pia I le nei vai tai ma le alcohol peita o le ava Samoa lea mai o I ia la tau e sifo o lea e watua Yesu tatou nai tangata lima vai o se tatou antunu fa mole la o fionga il minsta anto mo mai ngai ma keti fo ngai fa fo fa alu ele ava Samoa ono le sa poloka ia o se lau pasene la o fionga watula o tolu palo ta mo la o fionga ia pe fai e to tala mai le ava o te fia fai se leo ala tau e sifo la o fionga al fong fitalai ile tala tupe fa aftai tele fa aftai la o fionga ile minister e o tala tupe la o fionga ile sui Palemene ile selu atu I o faiva lo filima mai se o matanga luenga o tupe ia male tele o matanga luenga sa a putputia ma fauina nei tala tupe ia o tala tupe nei se tala tupe ese nei sa o mai moa sa o matamata mai fafu ma o falongolongo mai ai fafu ale o mai tono o Palemene o se tala le tupe winga ese nei lu ono lo fitu ile tatou vai tau lo fengol fong fatalai fia fa mau nia sa tala ona mai lava ile fa na mai o le pepe tulo ia e tau lava I toi tangata o le a fai wi wana ngaluenga I lalangi nei o lo maua na fa mau nianga e o I ainga o le autu o le tala le tupe le o te vai e tui o le fauinga inga le ainga le luma lava au tasi I le ngafa tau li maina o ati na ma nei fo il fauinga ina o le winga ainga o lona winga ai o le mele o fa sa lafai ma fa sa fu ai tala tupe ina ia o lava e o lava il tangata lo ia mana o ngatu mau il tino o le tangata ua o lo tapu ai mai mota malawa ia o lo o te fa manu yanga e o lava I ainga lima vai elenga fatia na fauina ni fale ia o lea o atu whamaniang. Sa iai le tausanga lentea. Tol se lau mun tupu pe fast food lima. Lea whainga o ainga. Sa ma whaio na o atu iai lea whamaniang. Au te whaftai. O lea to si I lei titi. Lona winga. Wa umana nofo I le whale ato apa na apa. Au te lole la whapi e to I mapiliki ma whamalama. Whaftai lau whiongan minsta. Ia po lea whamui ta ua. Lau whionga I le fong fetalai ia ele tele na wani mana o nga la tau ai a failo o wala I tausanga nei te fai atu e whaupopoina ia tupe fai atu lisi na paua lea o le tūmalo o lo whatatali mai ai palangi e fia o mai moai pe a le leo na awala a o le taimi fai a leo na awala to e o hoi leo na matawhanga I le sina ma le pae o leo nione ai fia wha malu le sami malanga tai fale o ala tau e sifu e te wha malu ai
I maua nei ngala. Lai maua le tius sumalie ia ulau ele. Mau ulau whanua. Lau whionga le whangwhitalai. Whaftai tele lau awanoa. Ala tau e sifo ia whaftai lau tapu inga. Lenga e o mamalu maupa ia. O leo te tiu ai i mau ta whono Samoa. Whaftai lau pule lea. Whaftai i lau whionga i le Minista o le poloketi. Lau whionga le whangwhitalai. Ia, o lo iei whau la vela o whionga ni Minista Langolango, ia tula e mai sui o sa whatatas. La se me te whina o whawhasao pe fia whamamala. E talu ai ona o whalongolongo atu malitotua o le a whae ule la unga le sui mamalu ala tau e sifu. Ia sa o le mana o lava o te wha ui la vea o saunua le sui mamalu. Ai e sinta mai mea lai titi a le alanga o le whawhongalo i tu malo. Pei ana sila fie le Palemene le maota e tasi ale ainga malos. Nei whapea ane o lo ono funofo a le saunua o whapea e fo sisi ainga malos. Ai whamol mole ala tau e sifo e tasi ale ainga malos. Whaftai loa molo wanoa. Ia, awa ia le mata tumatangi o ele ainga malos i safat. Ia, o winga o launga o aso whapenei. Ia, e tātou te malusi uma o le pule whaasoifua le tua. Ia, o ia le atumatangi. Ia, turai mai ala tau e sifo whai umai saunuanga. Whaftai lau whionga le whangwhitalai. Ia le pō na misa inisi o whawhawhine tulou ale. Na lafo i les whawhawhine le upu i les tulou ale whawhonganga Samoa malmot. Ese al molo kia, ese al molo tua. Malosi patu ano e, malosi patua. Ai whaftai tele, ia. O te langalanga winga le tala le tupe, whaftai tele. Lau whionga i le Minista o le poloketi. Whaftai, matua au le lei whale a onga o se utu malo. Lai whafonga mai se matu utu malo. E le toititi ala tala i se lau awhena li pea o mai whale a onga o kesi. Ia, vai ane fo ia, ma toilet lai sa iai i le whale a ngai se tulou mo along whanau. E ta i ivas fulmo na tupu afe, na whau ai le whale le tau e tasi. Tolo pulo lau whionga, whaftai fo le whasoa lima le lei, ma le lufi ina o le tabao ainga o Samoa. Ua mo whai ai una whatino nei mea, wa waso ia, sa tele aina la lafo i nuu ma whioanga. Ia, e iei le matai e au ngofie, e iei fo ile ainga e whatutunga ta. Al nei vai taimi. Ia, na le au mai lava o le poloketi, tali atu ele Minista e o le poloketi. Wha maonia, ia ona wha uau lea. Lau whionga le whangatalai, malpa ia o le maota. Lau whionga le teitai le tua ngai, wai le nai tua le maru. Ia, wha malulu atu. Mai se fo i o le pa ia ua saune. O le asenga ngana o le tautamali i lau whafonga i launga ala taua. Ia, whale ia i le whale o le tua. Le tua pulpul tele, ia wai mailo na nganga, whaatonu folau nei aso. E mai se fo i o lo na nganga pa ia, whaamala malama i o tata wala. Malima taita i nai, whaiva matiute o Samoa. Manuia lau o whionga i le whangwhitalai, manuia lau o whionga i taita i le malo, malwhainga malo. Manuia lau o whionga i le whamanuia lau, tua lau o whionga le toi utai al maota lau whionga taita i le tua ngai, manai tua al malu. Mai so sui malu tuto tas. Ia, male nganga whaaloalo, whaftai mo le matua wano. Lo whaftai saunoa, lau whionga ni Minista Langolango, whilaua inga, Martina e tele. Ia e manatu lo whafonga mai ala tau e sifo tu solo finangalo forasia. Lo whaftai ta pena whafine to anga watu le pau al maru. Ia ai malo le fo e fa manuia i tu uma la vol mota masui sfono ia le fo fa manuia tu le no fo la no fo inga tonu le nei lima tau sanga o lo mau per taimi le ava no si su e fia sa no tu salta tu tala tupe la wa fiona le fong talai ia o le o mau atu le o tu lai mai le Minista Langolango mtanga luenga famsnonga mtulanga tau famsnonga sanga ngato tu lai mai sa no tu sa vitala tu afta ya tu ila wa fiona le fong talai mo lo wa no sa fa tu ai se manatu ya o le manatu atu fo ile la talanga atoa ya ila ngona ya atono lo la le leile nei ia watu ai fo i se motu ngā awha fo i ale nei tū mālo.
tu sai foi ma le tara whātau o le tātou tupe le tamau a inga o si o tātou watunu. Manato leo wa mai o na mua ispili le anga le leima le alofa o le atua nei tai au, man nei asu. A nei tu lai ia te au le nganga whaaloalo e tu lai ia tuai whawhelo i atu ma whataro whatu i lau wafionga le fonga fitalai o le mota. Whapea sui fonga fitalai. Whataro whatu i lau wafionga le Palemia ma le sui Palemia. Minister lango lango. Whataro whatu fo i lau wafionga i le taitai o le tuangai ma le sui taitai. Ai mai se fo i o sui mamalu uma o le Palemene o Samoa. Whatalo whatu fo nei tai au e lau sunga le whailau tusi o le fono ma le sui whailau tusi. Tai ngange fo i whaululungo o mta ngaruenga uma o tātou malo nei tai au. Ai mai se fo i nisi o tamali tupu mae o le tātou watunu. Ma whai o na moli mawina nei aso fono o le tātou malo. Ele manatu ale apuni ala vapus whamtalanga. I pa ia masa o lo tātou malo ma lo tātou watunu. E tauia i nau whapai atu i seo tu malo sa nganga tolu. Seo walarwhanga o ale isa. Pa ia lava lea wale a fio ainga mta pa au. Whale upolu o tō whinga. Le ngata i lea o seo a fioanga i lea waa. Paia la lua falangilangi tuala msala ma lo la maupu. Le fale sifulu ma le fale vadu. Tangange fo i ainga mtulanga o ainga marisu. E ale mamalu lo la tolua i mtua fitalai a te vanga mai fale maupu i asali murianga. Peta iane o le taiao mre aso nei ofo alo fatu ma fatalo fatu. I le whaafonga tapu ai mai ale au malu o le tātou malo ma le masiofu. Sui o fono Aso Tofia. Le ngata i lea o Samoa atoa. Le ngata i Samoa nei au atunu i mau. Malo le soifua, malo le langi mama. Tālofa lava. Peta iane nei tai au ma le whaalongolongo atu au whaasolo fo ia. Laungo nisi o sui malu o le Palemene nei tai au. Ua whalongolongo atu ma le tutoa i le matangofia o saunuanga. Whatupu manatu fo i mo le atina ine o le tātou mano. E mori le nganga whaftai la wafionga i le minister o tupe, la wafionga i le sui Palemia. Ai maisi o le matanga ruenga. O komiti fo i taitai fono ma komiti malu o le tupe. Tusai ma le lau viluino o le tamao ainga o Samoa. Whalongolongo atu le nei tai au mai le aso ana nafi se iao o mai le aso le aso lua o ana nafi se iao o men nei aso. E le ai ase sui mamalu e le tangisa i sona manaonga. Molona i tu malo. Talo fae la wafionga i le minister o tupi. Malo le toa, malo le fatoa toa, malo le lima le lei. E le tali tonunga o Samoa o le atunu e sa ili le tua. Au la fo i al faisalamu. E onge mea le ona ta noa malato fia ai. Ai le eise me le lei e mativa i le sa ili ia yoga. No manatu le nei tai au e le tali tonunga i uma le paya inga nei. E le mawhaina uma le wha malia ino mana ongo i tu malota i tasi. Tangi sa atu i mea fia whaale leia i tonu i tu malota i tasi mafioanga. Ae maofale loto i le whaasosoina o le tamao a ingo Samoa. Ao Samoa e le aini o na ati na e foi lea na osi. E maua ini a lato tupe fasili poni lato exporte a wina atu i fafu. Ina ia maua iso lato tamao a inga le lei e whaasosoa mo le malo maona tangata. Whalongolongo atu nei tai au, e le tele fo i se pito la wafionga le minister tupe nei mana ongo la utu malo. A e taua ina whaao atu, la ngolai whaafonga mailo utu malo o sangang tot. O nei fo i mana onga le ni mana onga i fo.
Atono e le taimi sa o tanoa tua i le taimi o sola, le amatanga o le tātou Palemene, e nei pai ainga. Ma whaalau i loa tua i fo inisio mana ongo lo i tu malo. O ale isa, ia e le to e tau whamatalaina tu langa wa iei ale isa i au wala. Masalo leo wa maua o whaalongo le tala o atua iasi asi ngale. Mata ngā ruenga teli. E fa inisio tu malo sa o iei. Ma e fo le mana i o lato wala ngā rui. E inisi tu malo e leo tu malo uma o whale tonu au wala. E fa inisio tu malo o laile lei o lato au wala. O nisio tu malo o vai pe o le freeway le lei o lato au wala ngā rui. A le metu ka ke le va aia se ka ngako iei ku malo o makiki. Ai mola si la fiala wa fionga le fonga talai. O le mafua anga o nei au wala e ngā lue tātou titangi sai. O le ati inga e inga o le tamā o inga o le tātou watunu. Peita yani, o ale isa ma le au wa, e maa keki mai ale asonga fua e tau la sa. Waka waunga leo le lotu nisi o tangata le tautua inga o le tātou watunu. E ale le au aunanga le maa keti lea. O le kiti, o le ula, o le sei, o le esi, e le aise me le whakawinga ro kumaro mati, i le maketi. Ai pangalea, la wafionga le fonga fitalai. E la ngona le alofa ma le vava iatu tūlanga o awala o iei ale sa. Manatu fo ie le ngā malainga wo o iei le si singa mtanga ruenga. Ia au i, o le kaukua me ele makeki le awale tama o inga mana onga yaso uma lo tātou mano, a mesio lo tātou watunu. Le ngata i leo suavai, te le voi te mina whaasoa tuai, i le tūlanga wha le tonu o lo iei le suavai o ale sa. Peta iane o le au wa, e wha le lei au wala e o i to tonu o lo wafioanga le au wala leo le waresi, o lau masa, ma le au wala leo le ala wha lava ma le rotu. O au wala ngei, whai mele tala le mingiskai e tia, wo uofo sa lai le kele o ka ngako rongu. O ka vai a kungei, o au wala umai e o ko kongu, o au wala umai e o kongu o wafioanga. E a inga umai ku ala umai lua le au wala leo. O whai aku le mingiskai me sili whaftai wa e o iei. Nge ke waka whai aku se kala e kua ia whapere sa, ale me sili wo o iei le whionga le minista. Mo ni mawinga fwoi. O lo yengi wharesa ki kele kongo a wala ia. Aile ngata ilea, o a wala ia. O lo o kele whaita maa o a inga o lo tātou malo, o lo ati na e ai. E la wawhionga le whongoftalai ma le malu al mauta. O lo unu i le au waa e le toe ngā malaina e sila fia, tūlanga wa yeile ngase fo ele o lo tūlai mai. O lo unu e le toe mawhaina toe expand le pe toe whalau tele. Na paule mea lai tupo le expand o kangaka aere kon whainga expand le lau elele. Ai wo talo sanga atu i lau wawhionga le whongoftalai. E tatau ona toe wawa ainisi ele molo i tu mano. Ka tusai ma le whinungalo le taitai o le mano. Ono tūlanga e whatatau le tātou poloketi. O le poloketi lea tātou te fuafua iai. E le whai e lungo le ea po le vangi mungi mo e whai lungo le lau ele. Ai wo kalo atu ma le nganga whaalo alo. Tau ai na whatati atu i nāla wa whionga le whongutalai. Taru ai ona e ono whai atu le teimo o sola. O le tātou atu nuu e leo se atu nuu te lei. E leo se atu nuu fo i e tele sona tamao a inga e maua mai ai sona tupe whaasili e ati na e il tātou atu nuu. Ai a ai atu le tūlanga mawa e olo iei Samoa le taimine. E maofa le loto i leanga le lei o le atua. Pasalo le ivas fululua pasene o Samoa. Wana nofo umai fale le lei. Le lei o lātou maota, o ta avale wheo ai, a ta mamai whanau i a oa onga, le ngata i leo tūlanga tau ta alonga. O Samoa,
o I tātou te ilo ai. Samoa se atu nuu sa ili malo ni tangata. O tātou vai tā longa wo I New Zealand, Australia, e nge langi mātu nuu te tele lau langi. Wa I filo I alo ma whanau o Samoa. O I nāo te tari tonu ai. Samoa ele tau whalangolango ni whainga malo I se me olai. E ati na e ale a inga ia, ati na e ale tangata ia. Mo le manuia o ia malana whanau. Peita iane la. Wo ma fau le anga le lei ma le wha maoni o le atua I se o tātou atunu. Peo no whai atua la alwhai salamo e ongi mea le hona ta noa manatou fia ai a le se me mativa I le sa ili ia iopa. O toi mantua le whai salamo ia upo le whai salamo e. E fast fulu whai upo e lima. Whai mai upo wha pene ia le whai salamo ia o vai. Ua tele lo walofa ma lo wanga le lei a te matu. O va venga ma lo manatu mai. O te fia lau bina atu. O te fia wha iloa ma tau tala iai. Ai le ma whai tau dia lapa. Peila se io se langona leo no tanoa tutulanga lea. So I fua mai tātou o se atunu e vai lona tamau ainga. O se tala whaatusa o tātou wa ai ai le. Tūlanga o wai tātou taulanga taimi nei. O le malai tia whau. O te ler swing o le wa ai. O le telefo I o tangata lai e au mau o tātou atunu I whafu. O le lātou wātala e toi fio mai Samoa. E toi fio mai Samoa. La lau ke ilo e leise me mau ai Samoa. E le umar fio mai Samoa. Ai si a langa o le atunu e pele I ate I lātou. O le atunu e mita ai. O le mea lea. Tau ai na soso atu nei tai au. Lau a fionga le fonga fitalai ma le malu al mauta. Peo no ufai atu. O le anganga whaftai le I le fionga le ministao tupe ma le whaasosoa ino o tamao ainga. O le mea alofa le atua e avatu le mafau le lei. E whaasosoa ai le tamao ainga o le atua e ala I le whainga malo. O lo nuu e peo no ufai atu. Whaatupula ia le. Foi numera o lo nuu I tu malo. Ai eisi mea leo te fia talno atu aila wa fionga le fonga talai a meisi o le taitai o le malo. Peo no whailo atu. Ua whaatupu tele ina le tangata so I fua I tono nuu nei o le au wa. O stala whaatusa. O le fua le whakua umatu nei tuto atasi o le tātou malo. Ngā ole le teimi o le whaafia fianga o le afio anga tuala msala. Pa e loa le malai lea. Ai kasi ale ngu unga o mai. Mea voi lenga kau kawhi ofi a kuai ale isa. O le ofi o le malai. Alo I tu malonga le rua angu. Mea lea la wafionga le fonga fitalai. O leisi lea mea alofa le atua I tono lo uafio anga. O le whaakupura ia morikele o kangaka. Se fulu mon kupu farsala iei. O lai ai filo ai kukongu malai ola mga fuanga. Le fionga le kai e pikupo le fionga ia Moses. Le ngongo manguai au wase mangui o Samoa maung kangaka. Mele la fionga le fonftalai o te fia pai atua tūlanga lea. Tau ai na tati atu. Le a whai le finangalo la fionga malmalo. O mga umia se kofi au le au waala tauia. Le ngata I lea. Aso Tofi foi mo le ala teli. Ala ngo whai aku. O maui o te tala noa tua I wha maungi ai. A whai se laubi paelo le la abaku ngai malai ola mga fuang. Longa winga fola umar se laubi paelo le se o mai le ala kele se uma mai. E sila ma ile wha soa inga o bil paelo I wha e se lau. Ioi. O ngā la o lea kākou ke kuli mo le amio tonu o le whainga o le poloketi. A whai o le amio tonu. Au mai le ala kele se ia o mai le au wa e whaasore se lau bil paelo lea. O le kari o lea mea, e whainga o fie. E le ai. Me le ua tatalo atuaila ua whionga le whongwhitalai. Pe o ke le koe sau le si lima pa inga lea a whai o walua kofi o le mako I kumaru. O le ngā luenga sili lea ngō fia iai. Lea ke kalo kuai la wa whionga le whongwhitalai ma le taitai o le malo.
kaua inga ka kia koe whai eri ko wha mar whaukanga mar whasoa ka ko malo. Pea lo whai atu ia o skala whakusa o lesi mau e wha maungia ila wha mitalang. Lau whionga le. Ia, wha malu ua te sui o lo saunoa o lo tulai maili tai malo saunoa o lo whionga le ripani. O lo o mai taupe ma le tutoa le ta ua o ma ta upu ia e langa mai il sui ma malu ilo nei tu malo ta ua tele. A mata mai yala whaala lava ta o oto nei whaala lava yala isa tu lau lava e manu mai leo waa manu mai sa le moa manu i whale asiu manu i whasto au ale isa le la whaala lava le ta oto mai tua. Mai ala ia lau whionga le whangwhitalai o te ioe e te taun whai whalei. O ta ua ala ia wa umana whaatatia pau al meon te whala fule mu. Taimi o whala whafusei a wala whala natura leu sao no ir sui. Taun whai. O umana siasi ai le whionga atu rupe le whoi no wa siasi ai. O no ta sanga nisi le tunu o no no whoi no whanga o whanua no piwha. O le lopo o feto si ele leina pa lota i a ngai lau waa po o sale moa po i le wa whamawina. Tulanga leo tula ia tuai, o le mele usau no e sui le tofi mo le wa. Ina nei tele vave tele atu le tala le teimile nei. A o lo ilo le tatou tula fono whainga palota. E ta o to tonu ia le mele usau no e sui. O whainga uma vai atu. Wa mai ai tuala masala tu i to tonu o sanganga. Ma whaingo ai to tu malo o sanganga. O whanau nau ta ingol tātou whainga ma lo le nei. To e wha fhoi tu ma lo i meno mai whalenga no. Lewa i eilo tō tofi, o lewa i le tofi whapitoa mo le au waa le teimini nei. A o le to e la tele la, o sanganga. A tono e le teimi la o whionga le li whai pule. Whelo e le tātou i tu ma lo, ma le ma lo. E to e whe siri e le tātou i tu ma lo, po whe tonua i eilo tō whina ngalo. Pe tau pe o to o sanganga. Pe tau te toi fo i le ngua nganga e maunga numera tasi. Le meolo i ailo to fasino manga i le mea sa tatou. Tu lau lava le toi tau lana na ala na tatou wo mai nei. Ia ono le wha lava na tupu. Al whanau nau ta ingo le tatou whainga malo. Tatou toi o i tu langa vai vaenga wha leanga nu. O whe fasino i tu ala masalate e vanga mai whale. E tatia mai le malaeola mana whanga. O tatou no whanga le na. A lewa maua le tau tofi no whainga le na umane. O lewa whasanga ngai o tau. La le mea le malo na whai. Nā mai patamea sa malai ulu ma maunga. Tu whatasi msa le ula lewa leise tofi o sa le ula. Wha moe moe le tapena. Tu e wha fo i a le tofi o sa le ula i a sa le ula. Wha tu mau le tofi o nganga e maunga numele tasi a numele tasi. Nganga e maunga ya nganga e maunga numele lua. Ma nganga e maunga numele totu. Hai ua te atu ngalu. O le me siri marita ua naua i le tofi mo nganga e maunga numele tasi i tu mua. Pau al me le to e fesili ai. Pe tau te fina ngalola. E wha ingoa o tau. O sa nganga. Ia e taliu e popo e langa wa umana wha tatia ngafa o le atunu. Ina ne i tu lou lava. Ne i toia mai o tau i to tonu o mea lo i airi whare tō masanga. E leo sau tau pitanga lea. Ai fesili atu pea. E ngā wheme malilia i aile i tu malo. Na whai leo le nāmore rumanai. Ina i so longa le leifa moe moe. E tatia mai. O le tū la whono whai ngā pālota leo toi ave umai tua. O na nafi, whiriwhiri air komiti whapitoa al kapeneta. E matua e toi ato fuli umar tū la whono lea. E utato vai nei whai ngā pālota. Umar whai ngā pālota. Whai ngā whamsinonga. Tō urusui. Toi whais whai ngā pālota. Pa te le tupe le tunu e atu. Te le ngā luenga o le tau fōfō nei le melea. Ono lea, ia mapo la tatou tu la fono lea. E tatia mai le whina ngā lolo sui. Nei te ua, ia le tu langa o le whaafonga me le tu malo. A pele o inta penango te toi. Ma le mea muni muri lau o whionga le rifai pule. Ia tau tua nā le soa ino le pule i tatou i tu malo. Ia malpaia ia ainga sanga ufale ai. O le mai moa le tunu usala.
Toi titi ana te tupu lo ni wha lawe tātou te le manomi. Le wailu maa mea le whaamsinonga ni tāupu nei mai le lilo le lo. Le lava e mata I tu le maa lo tu maanga ono le al whinaunga lava po oia puli. O mawano te talo la inga sa ngau whale ai. E le lava ea le tautua atu ala masale muri anga I le tato I tu maa lo pe a whai o le ai so al puli. O mai e tala noa. Fia se lau tau sanga na no fo ai ni tangata ia le amata to tusi lima. O le tatalo le na pa noa se teimi e so ai le pule ma fai le awala e file mu ai fa file mu ia mo nei tei. E le fai no fia na te sua e se fale sa. Te sua e se fale o ai. O no lea. O ai le uto manao. Ia na mato fa penatu. Awa umana ta pena le malopo ani si ele fa popo mo le ava pe a fai lava. Ele swinga malie le fi nongo lo faini ia o si fa mamla matu le langa le o ano la sa unonga ngala mai mo mai le tunu e me se tu langa tawel ele mal fa lalo Malo sa no lo fiong te tai on malo ia le o fa fonga mai ia lo fiong tofi le I tu malo lo fiong fo min sta long lango I tu langa wo o ia sa no ia o le wa amata tadi tole tai on malo ia tu lai mai fa wa sa no nga le to ma fu lo tai ia paftai atu la wafiong le Fonotalai paftai atu la wafiong al taitai o le malo le wafiong al Palemene ia manatu o le wa fa mawina lo finangalo ele to o fo yes fa mtalanga le fo wa moli mawina lo tu malo lo fa fonga mai lau sa noanga mala malama nei tai au o manatu le ia se teimi ona fa taunu le lo finangalo ya to bawa se felo inga male tu mano ai la wa fionga le Fonotalai ya onai motu nga afana nei foi suius fono e winga ile tala fa tau tupe mal tama wa inga lo tato watunu ai pe no fayatu o moli atu le nganga fa taitele malanglango ina nei tu malo tu lango talo tupi la wa fionga ile minister fito tonu martama o inga lo tatu atunu ele le manatu ia upo la apostolo Paulo ia konito o me waiti o tatu lima fa tele le atua ia o ke pole matungalo lo finangalo fa yaso ale atua e fa so me le atua lon tama o inga mo Samoa le atunu e fa vai le atua le atunu e talano ile atua ile au marpo o te mantua vave ai lo loto nei tau na umele la ulaunga nei tau la Fonotalai atonu fo e fa tupu ngatu le fionga le minister tupi le talo le silo matua ile atua e mana o e fa manuia lo na inga e mo yala e le sea fa longo ina nei upu pe atalo stangata ai mana ia fo ia e tau nga fo ia upu talo lo matua fa melo matua le atua ia lo fa mai sio ba nganei sa mai lo manuia fa mai lo tala lo mtuele tuai a ia rof aua nei fa tele nei o matou fa mai mawina ma so na fai ai lo fa foi aua nei fa lai titia ina nei matou le tof a ia space mali e mai la vai oi o tal tonu foi la wa fionga minister tu aua te atungalu tama o inga o tatou atunu to anga talo ile tua e fa soa mai ile tua fa metala tu spaia pole ale aso ia na laba mea ia aua tatou te pole e fa soa mai ile tua me ole aso fa manuia la wa fionga minister tu pe malau mtanga ruenga anga le mai le tua nei tu la ma va ngo to tatou aso fa manuia la wa fionga le fono la wa fionga le Fonotalai fa manuia le tua la wa fionga le Palemene minister masui minister alo fangia le tua la talanga toa la wa fionga le taitai o le tua ngai anga le tua mawalo malosi sui taitai masui mamalu nei mauta so i fua mai manuia Malo sa no ai la wa fionga le minister lang mtanga luenga famsnonga mtulanga tau famsnonga malo ta pena malo pale mar folau le faingo fie ia wa etula mai fo i vai tau la to ia ia fo i ona lu tau
ia o a foi fa fati ata mai mani to tu nga o le tu malo ia na ia te o tali space mari e oi ai fa malo fa tai ia o lo tu atu pele ava no ni si foi sui o le tatu mau te fie sa no lo mo lava le taimi o ia tu fa tu ngatar mau te le lo po no le malu tai o faisi malo si o le malu tai o po la se si tu fa tu ngatai mot ia le tu la merta te malo ia la fotu la ofionga le wa lo fatu la ofionga le fon fitalai ia na valvorsia o le la au po la se to fa la ofionga e wa mata mele sul comité tupe a pata to mai lo malo longa na nei tofi mai o e la unga o e le la unga tato o ia la me e umil tato temi o fitu na lava e na va benatu ale wa mata mele la unga ale comité tupe o le amata tali na le malo e ana multa ia le fiona te telefono tato fa solo ia o le wa fa popor tato temi fono o va to mai mo temi va popor per ngi si la unga e na fa penatu la fiona ia faftai sa no lo fionga te te malo lo fionga de li palmi o le nganga tonwana o le tu ava no ai le fong talai sila fo ia to sa unwanga te le lava na overtime on tu watu lava le ava no sa usi o to sa unwanga au manatu vo nei ia so fono e to ia o le fa tu ngatar ma o tama tu langa fa pena au le nganga fo na sa ta fio no fo ina ia fa i ua il comité le tupe ia ona fa solo mai lo le Italian malo ia e peita ia ne ia o le lava sufia to finangalo o le li o le fo ne ia se finangalo e fa ali le taimi e au ili ali tatu tala tupe ia ai le ia sai lo finangalo ia ile mfain fa maria ina tu la fo tu mau o tu langa na au ia le manatu ia o le usa nor tai le malo le fo to fa fo le la fo pasia tatu ngaruenga e amata le lima nga ile iva ia e le sia nga tu lo wan ngana ne isalan ngana al fonga fitalai tatu tawa mo ina ia vaver tatu ngaruenga ai le fatino ina mai o to fionga tu sai retala tupi na e lo manatu o le no foa o le tatu malo longa ile aso nei tatu to tawa fia le lima ile afiafi se ia ulia le tu la iva atono atua ia wa ano arta pena ina mai o to finangalo tu sai fa mo le vaver tatu ngaruenga na o to au ile tulanga na le fo to fa fonga mai ia tele ana fa i o le comité o tupe ia peitai ia o le wa mata na tali mai comité o tupe ia o tato wo stulanga la fa solo tali malo o le mele ia to e vatu fa tuanga na tuan no foa a tato to e tawa fia da fia nane ia la fa pena na malu la tau to ta pena nga tu sal fa mo ai o te fa sila tuai o le a to le pota o mangale fona o fai tu la fono ia se ia ulia le tu la lima le afiafi a wa fata ti ese mo terminei ta wona manga al fono o fai tu la fono se ia ulia le tu la lima le afiafi ai wa ta pena ina le tatu tau maftanga le uli ile mauto lo tali ai lo to sua te fa sisilatu ta ti ese ta manga al fono o fai tu la fono mo le malo longo le uli se ta wa fia le tu la lima ile afiafi nei lava